Ӕрбалӕугӕ ног 2025 азы хорзӕх уӕвӕд! Эфир афӕдзы иууыл вазыгджындӕр цаутыл афӕлгӕст. Студийы Плиты Георги. Уӕ изӕр хорз! Фыццаджыдӕр уал афӕдзы егъау нысаниуӕгджындӕр цаутыл афӕлгӕсгӕ, зӕгъдзыстӕм президент Гаглойты Аланы дывӕрсон ӕмгуыстадыл уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Уый хыгъд ӕнӕхъӕн азы дӕргъы Уӕрӕсейы Федерацийы бӕрнон паддзахадон архайджытимӕ фембӕлдтытӕ нырид расидтысты кӕнӕ хъуамӕ ӕввахс фидӕны расидой Хуссар Иры размӕцыд алы къабазы дӕр. Уӕлдай хъусдард паддзахады сӕргълӕууӕджы кусӕгон нывӕзтад цас аздӕхтӕуыд экономикон фадыджы размӕцыдмӕ. Ууыл ӕрдзурдзыстӕм фӕстӕдӕр, фӕлӕ ныр та нӕ хъусдард аздахӕм Коцты Заринӕйы бацӕттӕгонд гуырахстджын ӕрмӕгмӕ официалон хроникӕйы ахсджиагдӕр хабӕртты фӕдыл. Паддзахады нывӕзты ацы сӕйраг уыд экономикон къабазы райрӕзт. Ацы фадыджы баконд ӕрцыд стыр куыст, байгом консервгӕнӕн завод дӕр. Цытджын церемонийы хад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Открытие завода имеет важное значение для Южной Осетии, поэтому рассчитываем на успешную реализацию данного проекта. Бафыст ӕрцыд къорд бадзырды экономикӕйы фадыджы размӕцыды нысанӕн. Ацы хъуыддаг та бантыст не мзӕххон меценат, зынгӕ амалиуӕггӕнӕг Джусойты Альберты хъӕппӕрисӕй. Вся наша команда полностью была рядом с вами, претворяя в жизнь самый тяжелый проект. Примитивные вообще даже вы сами справитесь. Но в тяжелых проектах мы тоже окажем помощь. Хӕсджын сӕмӕй рӕстырдӕм хъуыдыимӕ сымбӕстӕгтӕ ис мидӕгӕй дӕр ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй обор республикӕйы ӕддейӕ дӕр. Кӕд уын сӕ сӕрды ӕнтыстдзинад равдыстой, сӕ къӕхтыл слӕууыдысты ӕмӕ сӕ бон абон Уырысы дӕр ӕмӕ Ирыстоны дӕр ӕгъдау ӕмӕ лӕггад кӕнынмӕ размӕ кӕнӕм ахӕм ӕфсымӕрты. Иу кӕнӕм сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл сӕ бӕттӕм ӕмӕ фадат дӕттӕм, цӕмӕй нӕ адӕмӕн, нӕ рыст адӕмӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр. Республикӕйы политикон царды нысаниуӕгджындӕр цаутӕй сӕ иу уыд парламентмӕ ӕвзӕрстытӕ. Уыдон уагъд ӕрцыдысты закъонмӕ гӕсгӕ, радон хатт Хуссар Ирыстоны адӕм равдыстой сӕ политикон ӕмбаргӕдзинад. Ног ӕрсидты депутаттӕн раарфӕ кодта Гаглойты Алан. Уый банысан кодта, ӕрмӕст иудзинады фӕрцы кӕй саскъуыддзаг кӕнын ӕппӕт проблемон фарстытӕ. Абон нӕуӕг депутаттӕ бахызтис парламентмӕ, уыдонӕн мӕ фӕнды зӕгъын, сӕ къахсӕфтӕ рӕстырдӕм куыд уой, сӕ къахсӕфтӕ Ирыстоны адӕмы хорзырдӕм куыд ӕндавой, хицауадимӕ, президентимӕ уӕздан, рӕсугъд ахастытӕ саразын. Сӕттӕ дӕн ног депутаты къордимӕ кусын ӕмӕ хъуыддагыл дӕр фенын кӕндзыстӕм. Активон хайад Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ райстой Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕвзӕрстыты дӕр. Уым схъӕлӕс кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Ӕстӕм августы нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд мысӕн мадзӕлттӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмтӕ радон хатт ӕрӕмысыдысты 16 азы размӕ цы ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыд, уыдон. Южная Осетия будет помнить каждого. И пока будет жить наш народ, будут цветы у памятников защитникам Цхинвала и российским воинам, погибшим в боях за Цхинвал. Хуссар Ирыстоны историйы сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу хӕдбардзинад банымайыны бон ацы аз банысан кодтой уӕрӕхӕй. Ӕрцыдысты делегацитӕ ӕфсымӕрон бӕстӕтӕй, уыдон ӕхсӕн Уӕрӕсейы паддзахадон думӕ ӕмӕ Федерацийы Советы, Никарагуа, Приднестровье, Абхаз, Турк, Цӕгат Ирыстон, Цӕгат Кавказы ӕндӕр республикӕтӕ, ДНР, ЛНР, Хъырым. Уӕрӕхӕй банысан ӕрцыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон дӕр. Подвиг наших героев напоминает нам о том, что мы обязаны беречь нашу страну, культуру и наше единство. Каждый из нас несет ответственность за процветание нашей республики, за то, чтобы наши дети жили в мире, благополучии и гордились своей Родиной. Ацы аз бӕрӕг къахдзӕфтӕ сарӕзта социалон-экономикон фадыджы ӕнгом уӕрӕсейаг-хуссарирыстойнаг ӕмархайдӕй. Июны райдианы президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы уыд Уӕрӕсейы Федерацийы. Фембӕлд къорд бӕрнон кусӕгимӕ ӕмӕ ӕруынаффӕ кодта ӕмгуыстады фарстытыл. Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады советы нымӕрдары фыццаг хӕдивӕг Рашид Нургалиев та уынаффӕ кодтой ӕдасдзинады фарстыты фӕдыл. Уымӕй дарддӕр ма дзырд цыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты уӕрӕсейаг-хуссарирыстойнаг ахастыты размӕцыдыл. Симферополы та паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновимӕ. Ам дӕр дзырд цыд дывӕрсыг ӕмгуыстады актуалон фарстытыл. Перед нами стоят общие задачи, общие угрозы и те стремительные процессы, которые происходят сегодня в мире, накладывают еще большую ответственность, чтобы мы всегда были рядом, двигались вместе и пришли к очередной победе. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгимӕ фембӕлды та ныхас цыд республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фарстытыл. Ацы аз ма президент Гаглойты Алан хайад райста Грознайы уагъдцӕуӕг Кавказаг инвестицион форумы дӕр. Уым дӕр нӕ республикӕ равдыста бынӕттон продукци. Форумы фӕлгӕтты Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак ӕрдзырдтой нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады фарстытыл. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин та банысан кодта, Хуссар Ирыстонӕн йӕ бон кӕй у йӕ ӕнтыстытӕй сӕрыстыр уӕвын. Иу азы мидӕг республикӕйӕн бантыст дыууӕ егъау проекты сӕххӕст кӕнын. Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты иууыл цымыдисондӕр мадзӕлттӕй сӕ иу систы бӕхты дугътӕ. Уӕлахиздзау схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан. Уый ма банысан кодта дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн ӕмахастытӕ фидардӕр кӕныны ахсджиагдзинад. Национ ӕфсады ахадындзинад хынцгӕйӕ паддзахады ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй фӕбӕрзонддӕр кӕна хъахъхъӕнынады министрады архайды ӕмвӕзад. Президент бынаты бӕрӕг кодта ахуыргӕнӕн центр ӕмӕ ӕфсӕддон полигон ӕмӕ аргъгӕнӕг уыд хӕстонты ӕфсӕддон цӕттӕдзинадӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг дӕр фехста цалдӕр хуыз ӕхсӕнгарзӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма хайад райста ӕвзонг ӕфсӕддонтӕн ардбахӕрды цытджын церемонийы. Уый банысан кодта ныфсӕй кӕй ис, ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ кӕй службӕ кӕндзысты ӕхсарджын ӕмӕ цӕсгомджынӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ирон лӕджы ном алкӕмӕн дӕр ӕндӕр мӕндӕр мыггаг ис, уӕ мыггаджыты ном, уӕ хистӕрты ном ӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уӕ сӕрмӕ макуы бахӕссут, ма хӕдух фӕхудинаг кӕнут. Алы хатт дӕр уӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзут, мӕнӕ уӕ фехъуыстам, ард дӕр бахордтат. Райгуырӕн бӕстӕйы раз дӕр, нӕ адӕмы раз дӕр ӕмӕ хӕвсы ардхӕрдты сӕрты хъуыды дӕр макуы кӕнут ахизын. Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады тыхты дӕлхӕйтты иумиаг демонстрацион ахуыртӕм йӕ цӕст дардта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахахх кодта ахуырты ахсджиагдзинад ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт хайадисджытӕн сӕ хъӕбатыр службӕйы тыххӕй. Уӕ хуызӕй дӕр зӕрдӕ райы ӕмӕ алы хатт дӕр уӕ разы сыхӕстӕй хӕвдон уӕ бон ӕнцонтӕй сыххӕст кӕнын куыд уай, ахӕм арфӕ уӕд. Азы дӕргъы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн уыд къорд фембӕлд Уӕрӕсейы бӕрнон кусджытимӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач йӕ кусӕгон балцы нӕ республикӕмӕ равдыста йӕ цӕттӕдзинад ӕмгуыстадмӕ. Готовы документы на оказание поддержки, финансовой поддержки инвестпроектов. Я думаю, это очень хорошо. И ряду других объектов, в частности, из пищевой промышленности, лидером производства вашего республиканского, тоже мы готовы эту поддержку оказывать. Я думаю, что не сегодня-завтра документы пройдут, скажем так, одобрение, и эта поддержка тоже коллегам будет оказана и будет свидетельствовать, ну, таким служить хорошим примером, что действительно инвестиции можно делать, поддержку можно получать, инвестиции можно окупать здесь, да, делать бизнес, развивать бизнес, вкладывать в республику. И мне кажется, это очень хорошее такое знаковое событие. Куыст цыд цӕрджыты цардуагон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныныл дӕр. Президенты цӕстдарды бын уыдис республикӕйы районты электроэнергийы хӕххытӕ раивыны хъуыддаг дӕр. Ацы проблемон фарст районты лӕууыд карзӕй, цӕрджытӕ тыхстысты, уӕлдайдӕр зымӕджы. Ныр уавӕр ивы хуыздӕрырдӕм, бантыст стыр куыст бакӕнын. Иу рӕстӕджы мидӕг цалдӕр ран абон куыст цӕуы дыууӕ районы дӕр. Адӕм кӕй тыхстысты, уый дӕр уыдтам. Коллективон заявлениетӕ фыст цыдис Присӕй дӕр, Дменисӕй дӕр, нымад ӕрцыдис. Бирӕ рӕтты сӕ уже ивд фестӕм. Гаглойты Алан ӕппынӕдзух цӕстдарды бын уыд бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртты хӕрзарӕзтады процесс. Паддзахады сӕргълӕууӕг азы дӕргъы ӕмбӕлд цӕрджытимӕ ӕмӕ ӕргом ныхасы фӕстиуӕгӕн уынаффӕ цыд сӕ проблемӕтыл. Дзырд цыд районы хъӕуты фӕндӕгты цалцӕгмӕ, уынгты рухсытӕ, газификаци. Республикӕйы хицауадӕн йӕ приоритеттӕ иу сӕ фыццӕгтӕй сӕ иу. 2 миллиарды бӕрц Газпром цӕттӕ у радих кӕнын. Республикӕйы къухдариуӕгад азы дӕргъы ӕмбӕлд фӕсивӕды минӕвӕрттимӕ дӕр. Студенттимӕ фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан банысан кодта, алы хатт дӕр цӕттӕ кӕй у фӕсивӕды фарс балӕууынмӕ. Фарсмӕ лӕууӕм, Хуыцау бахизӕд, кӕд проблемӕ уа, уӕддӕр ӕй ма скъуыддзаг кӕнӕм. Фӕсивӕды минӕвӕрттӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ныхас кодтой хъарм уавӕры. Банысан ӕрцыдысты нӕ фӕсивӕды ӕнтыстытӕ хицӕн фӕдыздӕхӕнты. Ирон адӕймаг Ирыстонӕй кӕдӕм ныццӕуа, уым алыхатт дӕр Ирыстоны ном бӕрзонд сисын байдайы. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейыл сындӕггай-сындӕггай аргъ кӕнын ӕмӕ кад кӕнын райдыдтой Ирыстонӕн ӕмӕ нӕ тырысайӕн дӕр, нӕ гимнимӕ иумӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, алы хатт дӕр ӕхсызгон у фӕсивӕдимӕ ӕмбӕлын, байхъусын сӕм ӕмӕ проблемон фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны хайад райсын. Паддзахадон ансамбль «Симд»-ы коллективимӕ фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан банысан кодта артистты стыр фыдӕбон ӕмӕ культурӕйы райрӕзтмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уый. Культура алы нацийӕн дӕр ӕмӕ алы бӕстӕйӕн дӕр йӕ сӕсгом дӕр у, йӕ ныв дӕр ӕмӕ йӕ ном дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ма уын иу хатт дӕр стыр бузныг. Фембӕлды кӕрон президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, коллективӕн дарддӕр дӕр стыр ӕнтыстытӕ кӕй уыдзӕн. Республикӕйы спортивон фӕдыздӕхӕнмӕ дӕр ис ӕмбӕлон хъусдард. Алчидӕр йӕ бынат архайдзӕнис, цӕмӕй нӕ фӕлтӕр раст фӕндагыл лӕууой, цӕмӕй рӕзой ӕмӕ ӕнтыстытӕ ӕвдисой Ирыстоны дӕр ӕмӕ Ирыстоны ӕддейӕ дӕр. Ног азы къӕсӕрыл сывӕллӕттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ зынаргъдӕр бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Паддзахадон телерадиокомпани ӕмӕ президенты администрацийы бацӕттӕгонд хӕрзаудӕн мадзал Ногазон бӕллицы фӕлгӕтты паддзахады сӕргълӕууӕг сӕххӕст кодта къорд сывӕллоны ногазон бӕллиц. Фонтаны ныхӕстӕ, мах ӕмбырд, акӕй къух нӕ райста. Байуӕрста нын кӕсыдӕй чиныгтӕ бирӕ, мах та йын ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсгӕ кӕнӕм. Осторожно, дом Лестера. Кенет дом Гертинг. Бӕллицӕн сӕххӕст кодтой, фӕлӕ ахӕм фыстӕг куы фехъуыстам, сывӕллӕттӕй чидӕр ныффыста СВО-мӕ ирон лӕппутӕм арвитут Нӕуӕгазмӕ. Уӕд ӕм фӕдзырдтам ӕмӕ ахӕм хъуыдымӕ рцыдыстӕм, цӕмӕй Нӕуӕгаз йӕхиуыл дӕр гыццыл хъӕлдзӕгӕй дӕр ссӕуа. Уый тыххӕй фӕхъуыды кодтам, цы йӕ хъӕуид, хорз ын суаид ӕмӕ Я здесь случайно базыдтам, ме шукудис. Ви мӕнӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ рӕсугъдӕй стыхтой, ӕмӕ йын ӕй Нӕуӕг азмӕ лӕвар кӕнӕм. Гаглойты Алана финансон ӕххуысӕй уагъд цӕуы телеуынынады конкурс «Дзырд ӕртыккаг афон», цыран республикӕйы курдиатджын кӕстӕртӕ ерыс кӕнынц ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ хъусдард здахы ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Дзырды уӕлахиздзауы схорзӕхджын кӕнгӕйӕ уый банысан кодта национ ӕвзаджы райрӕзтмӕ проекты стыр хайбавӕрд дӕр. Уӕлдай бузныг организатортӕн, стыр бузныг нӕ жюрийы къордӕн. Уымӕй стырдӕр бузныг та мӕнӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Кӕсытӕ, абон равдыстой, мадӕлон ӕвзаг зонын кӕй куыд хъӕуы, мадӕлон ӕвзаг уарзын куыд хъӕуы. Ӕмӕ цалынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы ирон адӕймаг дӕр йӕ хъуыдытӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл йӕ бон зӕгъын суа ӕмӕ бамбарын кӕнын суа, уӕдмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг тыхджын схонӕм, уый нӕ бон нӕу. Егъау финансон ӕххуыс ма президент бакодта профессор Гӕбӕраты Никъалайы юбилеймӕ дзырдуат рауадзыны тыххӕй дӕр. Абон ацы хъуыддаг чи аразы, уыдон аразынц историкон хъуыддӕджытӕ. Кӕдонӕн сом нӕ фӕстӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕр тох кӕндзысты ме нымайдзысты бындуры. Иу хатт дӕр мӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, бирӕ мӕн стыр бузныг уӕ куысты нӕ фыдӕбоны тыххӕй. Гаглойты Аланы стыр хъусдард дары нӕ республикӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕм дӕр. Азы дӕргъы цалдӕр хатты Донбассы бынаты сын федта сӕ уавӕр ӕмӕ сын нылласта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕстон ифтонгад. Мӕнӕ ацы медалтӕ рауагъта ӕндӕр нӕма иу бӕстӕ дӕр нӕ даже уырыстаг нӕ рауагъта. Поддержку СВО фыстыл имейл уырыссаг сӕттон лӕппу уырыссаг тырысайы сӕрмӕ, иннӕ ирон лӕппу ирон тырысайы сӕрмӕ. Ӕмӕ дыууӕ хӕрзы фсымӕрау кӕрӕдзи къухыл хӕссынц. Мӕнӕ мах нӕ къухтӕ куыд райсӕм Бойдан фсымӕрты. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон та балӕвар кӕнӕм Остъаты лӕппуйӕн. Азы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты бинонтимӕ. Гаглойты Алан сын загъта мӕсӕлӕй ныхӕстӕ ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта алыварсон ӕххуысӕй. Кӕд нӕ бон раздахын никӕй, уӕддӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы гуыччыл хъӕбултӕ сӕрдысыл цы уӕззаудзинад ссыдис, уыцы уӕззаудзинад гыццыл сын фенчондӕр кӕнӕм, науӕд азыл гыццыл хъазӕгдӕрӕй сымбӕлы. Бинонтӕм дӕр гыццыл та фӕкӕсӕм, байхъусӕм, аныхас кӕнӕм. Азы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг ацӕугӕ азӕн сарӕзта хатдзӕгтӕ. Гаглойты Алан бӕстонӕй ӕрдзырдта республикӕйы ӕнтыстытыл ӕмӕ фидӕны фӕндтыл, кӕцытӕ ахъаз кӕндзысты паддзахады размӕцыды хъуыддаджы. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида сӕрмагондӕй Азылы фӕлгӕстӕн. Куыд алкӕцы бӕстӕйы, афтӕ Хуссар Иры дӕр уӕлдай хъусдард куыддӕриддӕр уа, йӕхимӕ здахы экономикӕйы къабаз. Ӕмдзӕхъуыры ахсджиагдӕр фадыджы архайд 2024 азы бачынд ӕнтыстджынӕй ӕмӕ фӕстиуӕгджынӕй. Инвестортимӕ бафыст ӕрцыдысты хицӕн бадзырдтытӕ туризмы, сӕудӕджерад, хъӕууон хӕдзарад, кондадон индустри ӕмӕ ӕндӕр экономикӕйы размӕцыды ахсджиаг здӕхӕнты. Бӕстондӕрӕй та нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортажы. Кӕцыфӕнды бӕстӕйы иууыл раззагдӕр къабӕзтӕй сӕ иу у экономикӕ. Йе мбӕстӕгты исад кӕнгӕ у бӕстӕйы экономикӕ куыд размӕцыддӕр у, уымӕй. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ паддзахады къухдариуӕгад фылдӕр ӕргом здахы экономикӕйы райрӕзты фарстытӕм ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ бӕрӕгӕй зынынц. Республикӕйы гом кӕнынц алыхуызон къабӕзтӕ ӕмӕ уый та хорзырдӕм ӕндавы нӕ паддзахады фӕрныгадыл. Ацы аз нӕ бӕстӕ экономикон царды иууыл зынгӕдӕр цау уыд Громы хъӕуы нефты гуырӕны геологон иртӕстытӕ ӕмӕ райрӕзтыл куыстытӕм ӕрӕвналын. Ацы цау схонӕн ис Хуссар Ирыстоны ног экономикон къабазы фыццаг къахдзӕфтӕ саразын. Проект ныббиноныг кӕныны тыххӕй бадзырд бафыст ӕрцыд 2004 азы апрелы. Сентябры мӕйы паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ компани «Стройпрогресс»-ы президент Джусойты Альберт цытджын уавӕры ӕрӕвнӕлдтой бургӕнӕн куыстытӕм. Инвестортӕ дӕр республикӕйы хицауады къухсӕфтӕм кӕсынц ӕмӕ ууӕндын райдыдтой. Абон мӕнӕ фыццаг къухсӕф аразӕм, мӕнӕ Джусойты Альберт Александры фыртимӕ. Фӕнды мӕ стыр бузныг ын зӕгъон, хъуыддаг кӕй сӕвдженимӕ къухсӕфтӕ кӕй арӕзтаиккой, уый мӕ уырныдта, фӕлӕ ахӕм чыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддаг райдауай. Уый никӕй уырныдта, куыд у афтӕ хъуамӕ зӕгъӕм. Цӕттӕ сты оборудование дӕр, специалисттӕй дӕр, йӕ разведкӕмӕ дӕр, йӕ буренемӕ дӕр. Мӕ мах та хицауад аразӕм алцыдӕр, цӕмӕй ацы хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуой. Инженерон куыстытӕ кӕнынӕн инвестор республикӕмӕ ӕрбаласта 200 милуан сомӕй фылдӕр аргъ сӕрмагонд техникӕ, кусӕнгӕрзтӕ, уыимӕ нырыккон бургӕнӕн станцӕ дӕр. Сыбырӕй ӕрхуыдтой алыхуызон специалисттӕ, геологтӕ, технологтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фидӕн ацы къабазы рӕзтимӕ фӕнд кӕнынц бынӕттон кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Инвестортӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй егъау проекты реализаци бӕрӕг фенцондӕр кӕндзӕн бӕстӕйы цӕрджыты царды уавӕртӕ. Ноджы ма иу егъау проект реализаци ӕрцыд ацӕугӕ аз. Скуыста консервуадзӕн завод. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач Цхинвалы районы Присы хъӕуы цытджын ӕгъдауӕй байгом кодтой дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ куыстгӕнӕн завод. Проект реализаци ӕрцыд уӕрӕсейаг партнерты хайадисты фӕрцы. Я надеюсь, что мы еще не один раз у нас будет повод встретиться и представить новые или возрожденные старые проекты, которые, на мой взгляд, ну, я верю в то, что они действительно станут основой новой индустрии, новой экономики Республики Южная Осетия. Продукция, которая выпускается и будет выпускаться вот на этом предприятии, а это экологически чистая продукция, экологически безопасная продукция, полюбится и будет найдет своего покупателя, потребителя во многих странах. Куыстуат уадздзӕн премиум гъӕды продукттӕ, дыргътӕ ӕмӕ гагадыргъты джемтӕ, компоттӕ, халсӕртты консервтӕ, цӕхджынтӕ ӕмӕ алыхуызон соустӕ. Ног кондад республикӕйӕн фадат ратдзӕн канд бюджетмӕ хъалонты ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын нӕ, фӕлӕ цӕрджыты ма ног куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнынӕн. Хсызгон нын у, кӕй нӕ сӕфынц, мӕнӕ ирын афтӕ йӕхигъӕдӕй сбӕрзонд изӕрон бугъитӕ сты, фӕлӕ цӕлис бирӕ ис. Цуайкӕн пайдауджимӕ натуралнистӕ дӕр пырхысты, чиноздоман дӕр таяныджысты. Фӕбузныгысты, ӕмӕ мӕн афтӕ иу дӕр кӕй исохам завод, иу дӕр стыр бузыг сарызта. Дарддӕр дӕр чи кусын кӕнджын, дарддӕр ӕй кусын кӕнӕд, кусамат, кусамат, ӕхсинӕттӕ, сӕхорзинӕттӕ исты. Хуссар Ирыстоны стырдӕр кондадон объекттӕй сӕ иу кӕй байгом уыд нӕ паддзахадӕн ахсджиаг у. Уый у республикӕйы экономикӕйы райрӕзты ног къӕпхӕн. Куыстуаты продукцийы реализаци цӕудзӕн канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕввахс фӕсарӕнты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма заводы фӕзындзӕн 200 куысты бынаты. Ноджы ма иу егъау инвестицион проект республикӕйы цӕрджыты сифтонг кӕндзӕн куысты бынӕттӕй. Социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты республикӕйы йӕ куыст райдыдта ӕрдзон дуркуыстгӕнӕн завод. Дур къахынц зӕххы хуылфӕй ӕмӕ йын раттынц алыхуызон формӕтӕ, сӕйраджыдӕр сӕ цы нысанӕн хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. В настоящее время мы добываем около 50 кубов. При выходе на полную мощность, это будет, наверное, в следующем году, будем добывать около 500-600 кубов в месяц. Также нами арендован земельный участок в селе Иврец Цхинвальского района. где залегает месторождение мраморизованного известняка. Запасы этой породы, по данным геологической разведки, составляют около 1 миллиона 200 тысяч кубов. То есть при разработке этих двух карьеров запасы хватает даже для будущих поколений. Куыстуат пайда кӕны дургуысты нырыккон технологитӕй ӕмӕ уавӕртӕй, кӕцытӕ гаранти дӕттынц продукцийы фидардзинадӕн. Бордюртӕ, брусчаткӕтӕ, плитӕтӕ. Ацы арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ласт цыдысты Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Ныр ӕрмӕг, ома ӕрдзон дур, ист цӕуы нӕхи дуркъахӕнты. Куыстуаты генералон директор Коцты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзау, Знауыр ӕмӕ Цхинвалы районты ис дзӕнхъа, диабаз ӕмӕ габродиабазы егъау гуырӕнтӕ. Продукцийы гъӕд бӕлвырдгонд цӕуы лабораторион иртӕстыты руаджы. Куыстуаты кусы 40 адӕймаджы бӕрц, кӕцыты куыстмызд у 50 000 бӕрц, фӕлӕ экспортмӕ куы ахизой, уӕд дзы фӕзындзӕн 110 куысты бынатӕй фылдӕр. Ивгъуыд азы бӕстӕйы экономикон царды иууыл ахсджиагдӕр цаутӕй сӕ иуыл банымайӕн ис Кавказы инвестицион форумы нӕ республикӕйы хайадист. Егъау экономикон цау уагъд ӕрцыд Цӕцӕны республикӕйы. Кадджын уазджыты хсӕн уыд президент Гаглойты Алан дӕр. Хуссар Ирыстоны стендыл равӕрдтой Хъелы хӕххон бӕгӕныфыцӕн ирон сӕн ӕмӕ Бӕгъиайы заводы продукцитӕ, афтӕ ма Ирбазальт ӕмӕ ӕрдзон дуркуыстгӕнӕн кондад Импульсы продукци. У нас есть продукция базальтового завода, который также в этом году заработал на полную мощность. Также мы предоставляем коньячно-винную продукцию. Еще мы предоставляем. Также у нас завод был построен 2 года назад. Это кельтская пивоварня, которую мы уже экспортируем во многие регионы Российской Федерации. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин бабӕрӕг кодта Кавказы инвестицион форум. Уый федта Хуссар Ирыстоны стенд дӕр. Михаил Мишустин нӕ республикӕйӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ. Рӕзут, ӕмӕ мах та кӕдфӕндыдӕр стӕм уӕ фарсмӕ, загъта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар президент Гаглойты Аланӕн. Цалдӕр азы фӕд-фӕдыл Хуссар Ирыстон йӕ продукци ӕвдисы Уӕрӕсе ӕмӕ Скӕсӕн Европӕйы хӕлцадон ӕмӕ нозты стырдӕр ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Продэкспойы. Ацы аз нӕ республикӕйӕн арӕзт ӕрцыд хицӕн стенд, национ композици, зӕгъгӕ. Равдысты хайад райсыны фадат хуссарирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕн ӕрвылаз дӕр дӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон мисси ӕмӕ нӕ бӕстӕйы экономикон райрӕзты министрад. Хуссарирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕн ацы фӕзуат уникалон фадат у базарадон партнертӕ ссарынӕн, ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыссын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хуссарирыстойнаг продукцийы экспорты географи рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Экономикӕйы райрӕзты ноджыдӕр иу ахсджиаг фӕдыздӕхӕн у туризм. Йӕ райрӕзтӕн нӕ республикӕйы ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Фӕстаг рӕстӕджы хицауад активонӕй йӕхимӕ райста ацы фарст. Нӕ бӕстӕйы туризмы къабаз райтынг кӕнын у приоритетон фарст. Ацы аз экономикон райрӕзты министрад презентаци сарӕзта фыццаг националон туристон порталӕн. Портал арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй туристтӕн баххуыс кӕна Хуссар Ирыстоны хуыздӕр базонынӕн, фенддаг бынӕтты тыххӕй информаци, къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ, афтӕ ма истори базонынӕн. Джусойты Константин банысан кодта, Хуссар Ирыстоны стыр фадӕттӕ кӕй ис туризмы райрӕзтӕн. Прорабатывается несколько проектов, которые мы планируем уже со следующего года в рамках программы, ну, если не получится, в рамках программы льготного кредитования тоже там туристические базы. Человек не нарадуется, смотря на вот эту красоту. Естественно, это первые шаги в становлении нашей туристической отрасли. Портал фадат ратдзӕн туристтӕн Хуссар Ирыстон хуыздӕр базонынӕн. Республикӕмӕ ӕрцӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн лӕвӕрд цӕуы алыхуызон информаци: хӕххон ӕрдзы нывтӕ, историон цыртдзӕвӕнтӕ, рагон кувӕндӕттӕ, аргъуантӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бынӕтты тыххӕй. Проект байгом кӕндзӕн ног гӕнӕнтӕ ӕмӕ йӕхимӕ раздахдзӕн бӕлцӕтты хъусдард, уый та ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн бӕстӕйы экономикӕйыл. Ӕппӕт ацы проекттӕ ацы аз нӕ республикӕйы экономикӕйы рӕзтӕн уыдысты сӕ сӕйрагдӕртӕ. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны экономикӕмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц ӕндӕр кондадтӕ дӕр. Зӕгъӕм, ныр цалдӕр аз ӕнтыстджынӕй реализаци цӕуы проект Хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн завод. Ленингоры бӕгӕныфыцӕн завод продукци ласт цӕуы Уӕрӕсейы 35 регионӕй фылдӕрмӕ. Дарддӕр куыстуат фӕнд кӕны йӕ куыст рауӕрӕхдӕр кӕнын, бӕгӕныйы ног хуызтӕ уадзын, стӕй ма ӕндӕр продукци дӕр. Технологтӕ, монтажгӕнджытӕ ӕмӕ заводы лабораторийы сӕргълӕууӕг ӕрхуыдтой ӕндӕр бӕстӕйӕ. Фӕлӕ иннӕ кусджытӕ та сты бынӕттон цӕрджытӕ. Заводы кусы 30 адӕймаджы онг, фӕлӕ куы рауӕрӕхдӕр уа, уӕд кусджыты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн 70 адӕймаджы онг. Пиво станет таким нашим одним из главных экспортных позиций, ввиду того, что к пиву у нас особенное отношение, это проявляется и в качестве напитка, и в его натуральности, в его вкусовых качествах. Наша уникальная вода, наша природа дает нам все возможности сделать из югоосетинского пива международный бренд. Недавно вот начались поставки в Донецкую Народную Республику, в Ставрополь мы начали отгружать пиво и в другие регионы. Хъӕуы хӕдзарады инвестицион проекттӕй иуыл эффективонӕй дӕр йӕхи равдыста Южный сады куыстуат. Дыргъдон ныккалдтой 2010 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕтты хорз продукци. Ацы аз Уӕрӕсемӕ ӕрвыст ӕрцыд 2000 тоннӕйӕ фылдӕр фӕткъуы, ӕдӕппӕтӕй ӕртыдтой 5000 тоннӕйы бӕрц. Уыимӕ иумӕ Южный сад бынӕттӕй ифтонг кӕны сӕдӕгай адӕймӕгты, иудадзыгӕй дзы кусы 90 адӕймаджы. Дыргътӕ тоныны рӕстӕджы та баххуырсы 250 кусӕджы онг ӕмӕ уый дӕр республикӕйӕн у егъау ӕнтыст. Амалиуӕгады райрӕзты паддзахадон программӕйы льготӕй кредиты системӕйы фӕлгӕтты республикӕйы арӕзт ӕрцыд базальты завод. Базальт у зынаргъ ӕрмӕг ӕмӕ дзы пайда кӕнынц арӕзтады. Хуссар Ирыстоны базальты къахинӕгтӕ ис дзӕвгар. Сӕйраджыдӕр Дзау, Цхинвал ӕмӕ Ленингоры районты. Абон заводы кусы 62 адӕймаджы, фӕнд кӕнынц кондад рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ кусджыты нымӕц дӕр 150 адӕймаджы онг фӕфылдӕр кӕнын. Куыстуат фӕлварынӕн скуыста фарон августы. Нырмӕ заводы кусы ӕрмӕстдӕр иу рауагъдадон пец ӕмӕ суткӕмӕ уадзы 200 килограммы онг продукци. Дыккаг фӕлтӕры фӕнд кӕнынц кондадон хъомыс фӕфылдӕр кӕнын. Куыстуат БТК-4 нымад цӕуы Хуссар Ирыстоны рог сӕудӕджерад сног кӕныны символыл. Хуыйӕн фабрикӕ байгом 2014 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ стыр хайбавӕрд хӕссы нӕ бӕстӕйы экономикӕмӕ, куысты бынӕттӕй сӕдӕгай адӕймӕгты ифтонг кӕнгӕйӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ Цхинвалы хуыйӕн фабрикӕйӕн уыд бӕрӕг егъау ӕнтыстытӕ. Абон БТК-4 нымад у республикӕ иуыл раззаггонддӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр куыстуатыл. Республикӕйы къухдариуӕгад кусы фабрикӕйы куысты бынӕтты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл ӕмӕ ма филиалтӕ байгом кӕныныл дӕр. Кусы дзы 500 онг адӕймаджы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны иуыл зындгонддӕр суар Бӕгъиатӕ. Нӕ бӕстӕйы экономикӕйы стыр нысаниуӕг ис Бӕгъиайы суары заводӕн ӕмӕ йӕ схонӕн ис адӕмон хӕзна. Завод экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг минералон донӕй ифтонг кӕны ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ продукци ласы Уӕрӕсемӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы экономикӕ рӕзы цадӕггай, фӕлӕ пъланмӕ гӕсгӕ. Гом кӕнынц ног куыстуӕттӕ, Хуссар Ирыстонаг продукци ласт цӕуы уӕрӕсейаг базармӕ. Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци та сындӕггай парахат цӕуы ӕввахс фӕсарӕнты дӕр. Бӕстӕйы экономикӕйы рӕзт у фыццаджыдӕр йӕ цӕрджыты исадон хъӕздыгдзинад. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Дехты Диана, сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн. Уӕззау ӕмӕ зындвадат историон дуджы цӕрын нӕм кӕсы абоны бон. Сӕрмагонд хӕстон операцийы нырид скъуыддзаг цӕуы канд Уӕрӕсе ӕмӕ фӕссоветон тыгъдады бӕстӕты фидӕн нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй дунейы фидӕн дӕр. Ӕмӕ та ирон хӕстонты абон уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтимӕ иумӕ хӕцынц фыдгӕнӕг знаджы ныхмӕ ӕфсӕддон операцийы фронтты. Бирӕ зынгхуыст фӕсивӕды тӕригъӕд та бавзӕрста Ирыстоны зӕхх радон хатт. Фӕлӕ ӕдзард хъайтартӕн сӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ ныронг дӕр цӕсгомджынӕй, ӕнӕфӕцудгӕйӕ хӕст кӕнынц се фсӕддон хӕс хӕсты быдыры, цӕмӕй та радон хатт ӕрхӕссой сӕрибар ӕмӕ сабырад. Байхъусӕм Гӕззаты Еленӕйы репортажмӕ. Уӕрӕсейы горӕттӕй сӕ иу Курск историйы йӕ фӕд ныууагъта куыд хъӕбатырдзинады символ, афтӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕфсымӕрон адӕмы фарсмӕ балӕууыдысты Ирыстоны хӕстонтӕ дӕр. Ирон лӕг бахъуыды рӕстӕджы фӕсте никуы фӕлӕууыд, худинаджы бӕсты кӕддӕриддӕр ӕвзӕрста кады мӕлӕт. Иумӕйаг знаджы ныхмӕ дӕр ӕвдисынц хорз цӕттӕдзинад. Мы прибыли сюда в числе первых вместе с штурмовыми отрядами «Сарматы», состоящими из выходцев из Северной и Южной Осетии, состоящих из ребят осетин, приступили к выполнению боевой задачи, к выдавливанию противника за территорию, к уничтожению противника. И сейчас наши ребята осетины проявляют себя наиболее громко именно в штурмовых действиях. Куда я не сунусь, будь то 810-я бригада морской пехоты, будь то добровольческие подразделения, везде, как и в любой области специальной военной операции, я встречаю наших ребят, соотечественников, осетин. Хӕстонтӕй алчидӕр ӕмбары, Цӕгат ӕфсӕддон зылды ӕрмӕст бадзырд сыххӕст кӕныны тыххӕй кӕй нӕй. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр хӕцыдысты рӕстдзинады сӕрыл ӕмӕ ныр кадджынӕй дарддӕр кӕнынц уыцы ӕгъдау. Короче, наши друзья России, все сделаем за них. Мы приехали с Южной Осетии. Наши... Помочь русским братьям? Да, да, помочь, помочь, помочь. Они тоже нам много помогали, а мы тоже... Ты про 2008 год, да? Да, да. И мы тоже им поможем. Всегда помогаем, будем помогать. Пользуясь случаем, на родину привет передадите. Ирӕттӕ размӕ, Цхинвал вперед! Ирон тохвӕдисон фӕсивӕд хӕсты ӕрмӕст сӕ арӕхстдзинад не вдисынц, фӕлӕ ма ӕрӕмбырд вӕййынц сӕрибар рӕстӕг сын куы вӕййы, уӕд зарынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл, уый ӕххуыс кӕны ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ӕмзӕрдӕдзинад бахъахъхъӕнын дӕр. Обними покрепче, мать, слезы спрячь в тени лица. Дни и ночи будет ждать, будет рядом до конца. Ирыстоны хӕстонтӕ ӕрмӕст сӕ позицитӕ нӕ хъахъхъӕнынц, фӕлӕ ма ӕххуыс кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕн, зын уавӕры чи бахауа, уыдонӕн. Сӕ хӕстон тактикон архайд дисы ӕфтауын кӕны, куыд сӕ хӕстон ӕмбӕлтты, афтӕ бынӕттон адӕмы дӕр. Подъехали бойцы батальона «Сармат» на подкрепление к штурмующим. Сейчас готовятся к выходу. Все, с Богом, парни. Счастливо. Сӕрмагонд хӕстон операцийы ирон хӕстонтӕн ацы аз ссис уӕззау фӕлварӕн. Карз хӕстон уавӕрты ӕнӕфсис ызнаджы нӕмгуытӕй бирӕ лӕппутӕн аскъуыд сӕ цард. Алы ӕдзард тохгӕнӕг дӕр ӕнустӕм хъӕдгӕмттӕй ныууагъта арф цӕф йе мбӕлтты ӕмӕ уарзон адӕмы зӕрдӕты. Бирӕтӕ дзы сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Ацы хӕрзиуджытӕ сты канд се сгуыхтдзинӕдтӕ банымайыны нӕ, фӕлӕ ма райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыдонӕн ӕнустӕм сӕ кад бӕрзонд сисыны нысан. Хуссар Ирыстоны адӕм иузӕрдион ӕххуыс кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕн. Алы кары адӕймаг дӕр йе мбӕстагон хӕсыл нымайы, кӕмӕн куыд йӕ бон у, ахӕм ӕххуыс бакӕныныл. Ӕз ӕхсӕв дӕр бирӕ фӕкӕнын, хуыссӕг мӕ ахсы мӕ. Тӕригъӕд сты, йе ногдзӕрдтӕ уым дӕр у. Мӕ сости у, мӕ сӕр хъуыды кӕнӕм. Ацы акцитӕ дзурӕг сты, бахъуыд рӕстӕг иумиаг знаджы ныхмӕ нӕ адӕм цы иудзинад ӕмӕ бӕрндзинад равдисынц, ууыл. Мы плетем тот станок, который у нас стоит, получается, охватывая 3 на 6 размер. А учитывая количество рук, то, что у меня только 2 станка стоит, если бы были еще другие точки в городе, в республике, и чтобы это было большим движением, то мы бы могли это обеспечить заказ полноценно. То был случай, когда вот просто прилетела снаряд, не снаряд, а этот, вот эта Баба-Яга, которую они беспилотник называют. 3 из них разорвались, 8 смортизировали, отлетели. То есть вот такой механизм, когда они мне рассказывали, поняла, что в принципе даже такой вариант натянутой сети, он дает результат, потому что эта сеть по своей структуре, это рыболовные сети. Они капроновые, очень прочные узловые сети, они выдерживают до 400 килограмм. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ фыссынц фыстӕджытӕ, аразынц открыткӕтӕ ӕмӕ сӕ арвитынц фронтмӕ се мзӕххонтӕм. Ацы хуымӕтӕг, фӕлӕ зӕрдиаг архайд ӕххуыс кӕны тохгӕнджытӕн сӕ удыгъӕд фидар кӕнынӕн, сӕ зӕрдӕйы уаг фӕрогдӕр кӕнынӕн, тых сӕ бауадзы тохы быдыры. Напишите письмецо, как живет там наш родимый дом. Издалека-далека принесут его мне облака. Дети любят писать письма. И они даже получили летом ответ. Они послали, решили офицеры их, а давайте, как во время Великой Отечественной войны, когда послали через почту, когда в советское время получали письма с печатью почты и открывали письмо. Получили дети ответы, и вот они пишут, я такой-то, такой-то, там фамилия, имя, какой-то русский паренек. И потом мне ребята рассказывали, что Ольга Александровна, они реально писались на передовой. Наниты Владимирӕн президент ракодта зӕрдиаг арфӕтӕ, загъта йын, цӕмӕй тагъддӕр адзӕбӕх уа, уымӕн ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц канд йӕ хӕстон ӕфсымӕртӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр. Курский областы пашам зногимӕ хӕсынмӕ Сарматтӕ. Ӕрвылбон дӕр тохгӕнджытӕ ӕмбарынц, сӕ хӕс ӕрмӕст территори хъахъхъӕнын кӕй нӕу, фӕлӕ фидӕны фӕлтӕртӕн сабырад ӕмӕ стабилондзинад ӕрхӕссын. Ныфс сӕ ис, сӕ фыдӕбон дзӕгъӕлы кӕй нӕ уыдзӕн ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ацы зӕххыл сабырдзинад кӕй хицауиуӕг кӕндзӕн, уымӕй. Тынг настроенистӕм иуылдӕр хӕстмӕ, хӕст кӕй фӕнди хӕдзары хӕстуат ноджыдӕр ма зӕгъӕн, сӕрын нал кӕйдӕр фӕнды, нӕ бинонты мысӕм, нӕ хъӕбулты мысӕм, нӕ кӕстӕрты мысӕм, хъӕбулы хъӕбулты мысӕм, схуызӕн цӕуӕрзӕм зонут, тынг нӕ фӕнды хӕдзармӕ. Фӕлӕ уырдӕм ма куы растӕм, ӕдӕй стӕм кӕдӕм сӕ. Ӕрмӕстдӕр хъуамӕ хӕст, мӕнӕн уа сабырдзинад. Фронты не мзӕххонтӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕслӕвӕрд. Сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ фӕндвидардзинад разӕнгард кӕнынц иннӕты дӕр, ӕмӕ сӕ ныфс ис, иумӕ цыфӕнды зындзинӕдтыл дӕр кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, уымӕй. Сӕ кадджынтӕ сты хъӕбатырдзинад, ӕфсымӕрдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады хабӕрттӕ. Уыдон цӕрдзысты, службӕйы чи баззад, уыдон зӕрдӕты. Ныфс нӕ ис, тагъд рӕстӕджы сабырад кӕй ӕрлӕудзӕн ӕмӕ хӕст кӕй баззайдзӕн ӕрмӕстдӕр сӕ ивгъуыды мысинӕгты, куыд сӕрибардзинад ӕмӕ иудзинады сӕраппонд. Ацы сӕрибардзинад та хъӕуы ӕнувыдӕй хъахъхъӕнын. Хӕстон цауты фӕстиуӕгӕн кӕд знаг куынӕг цӕуы, сабырдзинад ӕмӕ сыгъдӕг арвы бын цӕрыны фадат агургӕ, уӕддӕр йӕ дӕрзӕг фӕд ныууагъта Ирыстоны адӕмы зӕрдӕйы. Бирӕ хӕдзӕрттӕй хъуысы саударӕг мады хъарӕг. Ӕрбалӕугӕ азимӕ не мзӕххонтӕй алчидӕр ныфс ӕвӕры, зӕххыл кӕй уыдзӕнис сабырад ӕмӕ нӕ хӕстонтӕ сӕрыгасӕй кӕй сымбӕлдзысты сӕ бинонтыл. Бӕстӕмӕ уӕлахизӕй! Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, Куыдзеты Азӕмӕт, Тъехты Диана, сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн. Ныр та уӕдӕ нӕ хъусдард аздахӕм инвестпрограммӕйы фӕдыл хабӕрттӕм. Ацы къабазы инвестицион программӕйы нывӕзтмӕ хаст цы объекттӕ ӕрцыдысты, уыдон арӕзтадон процессӕн дӕр скӕнӕн ис ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ. Цъус нӕ бантысти Сивазмӕ, социалон егъау нысаниуӕгджын объекттӕ арӕзт ӕрцыдысты. Зӕронд хид Мзиугомы сывӕллӕтты улӕфӕндон, цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Чертхъоты Регинӕ репортажы бӕстондӕр информаци. Ӕнтыстджынӕй реализаци ӕрцыд 2024 азы инвестицион программӕ. Ацы аз дӕр арӕзт цыдысты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, социалон нысаниуӕджы объекттӕ, фӕндӕгтӕ. Пъланмӕ цы объекттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдонӕн сӕ фылдӕр арӕзт фесты. Кӕцыдӕртӕ дзы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты азы кӕрон, иннӕтӕ та хаст ӕрцыдысты 2025 азмӕ. Арӕх аваритӕ кӕм ӕрцӕуы, уыцы бынӕтты хӕтӕлтӕ раивын. Ахӕм у Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл ацы азы инвестицион программӕйы егъау проекттӕй сӕ иу. Проекты аргъ у 430 милуан сомы. Кусынц ыл ацы аз августы мӕйӕ фӕстӕмӕ. Генералон подрядчик у паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал». Куыстыты сӕйраг нысан у Цхинвал ӕмӕ ма къорд цӕрӕн пункты нозыны донӕй ифтонг кӕныны уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Доны хӕтӕлыл ацӕугӕ азы аваритӕ кӕй ӕрцыд, уый хынцгӕйӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ивгъуыд азты цалцӕггӕнӕн куыстыты нымӕцмӕ хаст цы нӕ ӕрцыд, уыцы бынӕтты хӕтӕлтӕ сцалцӕг кӕнын. Необходимо восстановить бетонные сооружения, необходимо заменить часть трубопровода, который был положен в 90-х годах. То есть срок эксплуатации этого трубопровода уже подходит к концу, соответственно, как мы не раз видели, и в прошлом, и позапрошлом году у нас были аварии на участках. Что еще предполагается сделать, это увеличение объема поступаемой воды в город Цхинвал. Это подключение дополнительных источников, которые есть. В этом году нами было подключены 4 дополнительных источников. Суммарно увеличили объем на 4000 кубов в сутки. Планируется увеличить его до 20 тысяч кубов. Проект сыххӕст кӕныны фӕстӕ суткӕйы мидӕг магистралон доны хӕтӕлы тых фӕфылдӕр уыдзӕн 10 000 кубометры. Бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн республикӕйы сӕйраг горӕт Дзау ӕмӕ Цхинвалы районты къорд цӕрӕн бынӕтты нуазыны донӕй ифтонг кӕныны уавӕр. Фӕхуыздӕр уыдзӕн доны гъӕд дӕр. Доны хӕтӕлы сӕйраг куыстытӕ кӕндзысты ӕрбалӕугӕ 2025 азы дӕр. Реконструкцийы дыккаг хай та райдайдзӕн уалдзӕджы. Ацы азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, Царзы микрорайоны цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон арӕзт цӕуы, уый дӕр. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ куыстытӕ иууылдӕр фӕуой кӕронмӕ. Ӕвӕрд дзы ӕрцӕудзӕн фондз хъазӕн фӕзуаты. Освещение столбота ныссагътам уже, мӕ минтогватчыстам, подключаться кӕнджыстам, мидӕгӕй нӕ куыста фӕуд кӕнынч. Бирӕджы нал баззади, кафелтӕ фӕфӕм, къултӕ ахурамца. Подключение котельни, аудатта ма нам ӕнхъӕлмӕ кӕсы, пробный запуск та это котельная, в принципе все, щас там. Уыцы иу рӕстӕджы ма кусджытӕ кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ, ӕвӕрд дзы ӕрцыд кафел ӕмӕ ламинат. Хатӕнтӕ цы ифтонггӕрзтӕ ӕвӕрд хъуамӕ ӕрцӕуа, уыдон дӕр ныридӕгӕн сты ӕлхӕд ӕмӕ тагъд рӕстӕджы фӕхӕццӕ уыдзысты бынатмӕ. Рӕвдауӕндон арӕзт цӕуы 160 сывӕллонӕн. Уыдзӕн ма дзы спортивон ӕмӕ музыкалон залтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн лифт дӕр. Ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ кусӕгдыхӕй. Дзауы районы Мзиугомы сывӕллӕттӕ лагеры егъау комплекс арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ. Кусджытӕ кӕронмӕ бакодтой ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Бӕстыхӕйтты фесты мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕ. Уымӕ уӕлдай ма хатӕнтӕ сты ӕфснайд ӕмӕ сыгъдӕг. Лагерь арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы ӕмӕ дзы алы уавӕртӕ дӕр ис сывӕллӕттӕн сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Нырма баззад ӕмбӕлон документтӕ бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй объект эксплуатацимӕ ист ӕрцӕуа. На данном этапе уже, в принципе, все работы строительно-монтажно выполнены. Уже проведена настройка всех инженерных систем. Ну, объект, в принципе, готов к сдаче, только осталась, ну, подготовка всей документации, технической, исполнительной. Ну, пакет документов для сдачи объекта. Вот в основном работа вот уже такая, оформление объекта бумажная в основном. Уӕрӕх ӕмӕ аив фынӕйгӕнӕг хатӕнты ӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентар. Иннӕ хатӕнты та техникӕ. Зӕгъӕн ис, объект дзаумӕттӕ ӕнӕхъӕнӕй ифтонг кӕй у. Ну, вся мебель заведена, уже расставлена, все на месте. Весь инвентарь расположен на своих местах, он уже укомплектован. Все, в принципе, на объекте, все, что, ну, должно быть по оборудованию. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы территорийы хӕрзарӕзтадмӕ. Бӕстыхӕйтты алыварс ӕнӕхъӕнӕй асфальтгонд ӕрцыдысты, аив къахвӕндӕгтӕ, рафидауын кодтой корпустӕм бацӕуӕнтӕ. Рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы хъӕдын беседкӕтӕ та зынынц аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Лагерь арӕзт ӕрцыд 150 сывӕллонӕн. Фынӕйгӕнӕн корпусты ӕмӕ административон бӕстыхӕйттӕй дарддӕр ма сывӕллӕттӕ сӕ бон уыдзӕн сӕ рӕстӕг сӕрдыгон амфитеатр ӕмӕ нырыккон спортивон фӕзуӕтты ӕрвитынӕн, сыгъдӕг уӕлдӕфы спорты алы хуызтӕй архайынӕн. Объект арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы финансон ӕххуысӕй инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ирӕтты уынгыл дарддӕр цӕуы ноджы иу бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары арӕзтад. Ног бӕстыхай арӕзт цӕуы раздӕр дзы цы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоны фарсмӕ. Ныридӕгӕн арӕзтадон компани Престиж-ы специалисттӕ аразынц фондзуӕладзыгон хӕдзары дыккаг уӕладзыг. Ног бӕстыхайы уыдзӕн иу, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕцӕстон фатертӕ, уыдзӕн дзы ныккӕндтӕ дӕр. Июлимӕ 75 квартира, стыр блок А 60 квартира, блок Б та 15 квартира. Площадка Элис. И комнат, две комнат, марта комнат. Двухкомнатный 65 квадратметров, трехкомнатный 83. Сымӕг дӕр куыста практически не лӕджысты. Ӕвзӕр боныгъӕд куы первый этажы кусджысты. Арӕзтад цӕуы графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ кусджытӕ ныфс ӕвӕрынц, куыстытӕ рӕстӕгыл кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Объекты арӕзтад цӕуы инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Ӕдӕппӕтӕй бӕстыхай уыдзӕн 75 фатеры, уӕрӕх планировкӕтӕ, стыр балкъонтӕ, сӕ хицӕуттӕ сӕхи хатдзысты сӕрибарӕй зӕгъынц аразджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма объекты сӕ цӕст дарынц арӕзтадон ӕрмӕджы хӕрзгъӕддзинадмӕ. Йӕ алфӕмблайтӕ дӕр цӕудзысты хӕрзарӕзт ӕмӕ дихгонд уыдзӕн цалдӕр хайыл, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзыл. Арӕзтадон куыстытӕ фӕнд кӕнынц 2025 азы кӕронмӕ бакӕнын. Ног азы хӕдразмӕ сыххӕст бирӕ бинонты стырдӕр бӕллиц. Дӕсгай бинонтӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы бӕллыдысты, цӕмӕй сын уа сӕхи сӕрмагонд цӕрӕнуӕттӕ. Радылӕуджыты фыццаг фӕлтӕрӕн лӕвӕрд ӕрцыд сӕхи сӕрмагонд фатерты дӕгъӕлтӕ. Ныр уыдон систы, ирӕтты уынгыл цы бирӕуӕладзыгон комфортабелон хӕдзӕрттӕ ис, уыдон хицӕуттӕ. Дарддӕр дӕр арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы бӕстыхайы. Амад уал ӕрцыд дыккӕгӕм уӕладзыг. Ӕрвылбон дӕр объекты фӕкусынц 20 адӕймаджы. Ис сӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ифтонг сты арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Проектмӕ гӕсгӕ кӕронмӕ хъуамӕ фӕуой бӕстыхайы арӕзтад, уымӕ уӕлдай ма скъола сифтонг кӕной инвентарӕй дӕр. На данный момент у нас ведется кирпичная кладка первого этажа, стен. Также на перекрытии второго этажа монтируется опалубка ядра жесткости. И смонтировали опалубку колонн. Проектмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн хӕринаггӕнӕн, хӕрӕндон, ахуыргӕнӕн кълӕстӕ, библиотекӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы аз кӕронмӕ фӕнд кӕнынц ӕртыккаг уӕладзыджы куыстытӕн сӕ иу хай фӕуын. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ӕдасдзинадмӕ. Зӕгъӕм, ацы уӕладзгуытыл зынгсирвӕзты ныхмӕ хайӕдтӕ уыдзысты эвакуацион рахизӕнтимӕ. Сӕ зӕрды ис уӕлдӕфдзон донцъирӕн ӕмӕ камерӕтӕ сӕвӕрын дӕр. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр уынгмӕ цӕудзӕн сӕрмагонд хӕтӕл. Дыккаг уӕладзыджы уыдзысты райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕн кълӕстӕ. Ӕртыккаджы та ахуыр кӕндзысты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдзӕн ма дзы психологы хатӕнмӕ медицинон кабинет. Цыппӕрӕм уӕладзыджы уыдзысты компьютерон кълас, административон хатӕнтӕ, уӕлӕмхас ахуыртӕн бирӕфункционалон зал. Уымӕй уӕлдай ма йӕхицӕн йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, Уыдонӕн дзы арӕзт ӕрцӕудзысты пандустӕ дӕр. Объект эксплуатацимӕ раттынвӕнд кӕнынц 2025 азы кӕрон. 13 Коммунары уынгыл зӕронд хид арӕзтады куыстытӕ сты фӕуынхъус, ӕмӕ ввахс рӕстӕджы хид уыдзӕн цӕттӕ. Кусджытӕ ӕрывнӕлдтой йӕ асфальт кӕнынмӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма уыдон плиткӕ ӕвӕрынц хиды фӕйнӕфӕрсты дӕр. Ног арӕзт хид туристтӕн хъуамӕ суа цымыдисон бынат дӕр. Йӕ сӕйраг рӕсугъддзинад уыдзысты мӕсгуытӕ ӕмӕ хиды фӕрстӕ. Уыдон арӕзт ӕрцӕудзысты ирон орнаментмӕ гӕсгӕ. Хидмӕ бахизӕны арӕзт ӕрцӕудзысты фӕлгӕсӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ улӕфӕн бынӕттӕ. Уыдон райдианы нӕ уыдысты проекты. Хид йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ быцӕутӕ дӕр рарӕсугъд ӕрцӕудзысты, бынаты нӕм кӕй къахынц, ахӕм дур диабазӕй. Хурзӕрины микрорайоны хид ногӕй ӕдас у транспортӕн. Хидыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кодтой президенты фондӕй рахицӕнгонд фӕрӕзтӕй. Куыстытӕ куыд цыдысты, уымӕ лӕмбынӕг йӕ хъус дардта президент Гаглойты Алан йӕхӕдӕг. Ныр хид дзуапп дӕтты ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕн ӕмӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ. Уымӕй размӕ республикӕмӕ ӕрхуыдтой сӕрмагонд специалистты. Уыдон куыд загътой, афтӕмӕй хидӕн цалцӕггӕнӕн нал уыд. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр Хуссар Ирыстойнаг специалисты тӕссагдзинӕдты сӕртӕ куы нӕ ахызтаиккой, уӕд сӕ бон не суыдаид цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Саразӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди. Цалдӕр лӕппу кусджытӕ рискыл куыннӕ суыдаиккой, уӕд. Рискыл та уыди, мӕнӕ йӕ куыд уынут, афтӕмӕй йӕ бынмӕ хъуыди бахизын. Ӕмӕ йын хъуамӕ йӕ бын райдыдтаиккам фыццаг скъахын. Мӕ фыццаг йӕ ныфс бахаста стыр бузныгы журын Уайсаг лӕппу Наниты Мирослав. Бахызти йӕ бынмӕ, мӕн райдыдта фундамент къахын, сыгъдӕг кӕнын. Стӕй-иу ӕм мӕн ӕвийӕнгты ӕввахсмӕ бетон ӕрбаластой, сӕттӕраствор. Мӕ-иу ӕй къофсыл ныккодта, басыди мӕ та йын ӕй йӕ бынмӕ бакодта, йӕ бын ын дон бахордта хидӕн. Мӕ хъуыди рискованный куыст. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты 6 мӕй дӕргъы вазыгджын уавӕрты. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта, йӕ сӕндидзын кӕныны фӕдыл чи куыста, уыдонӕн иууылдӕр. Уӕлдай стырдӕр бузныджы ныхӕстӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг загъта президент Гаглойты Аланӕн, хид сцалцӕг кӕнынӕн кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Чогдар нӕ президентӕн, президентский фондӕй нӕ ныхсо кӕй рахицӕн кодта, ме кӕй сарӕзтам. Мӕ адӕмӕн та ӕддаг бузныг, хицӕн бузныг, уый тыххӕй ма уый ӕппӕт рӕстӕг кӕй лӕууыдысты, кӕй нӕ ӕмбӕрстой, кӕй бахызтысты нӕ уавӕры, мӕнӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ хиды иннӕ быцӕутӕ сты хорз уавӕры ӕмӕ нырма фӕлӕудзысты бирӕ рӕстӕг дӕр. Гӕбӕраты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ ма фӕндагаразджытӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодтой, хидыл цы дзыхъхъытӕ сырӕзт, уыдоныл дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд фараст уынджы. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» уынгтӕ се ппӕтыл дӕр бакодта зӕххы бын коммуникацитӕ раивыны куыстытӕ. Уый фӕстӕ куыстытӕм ӕрывнӕлдтой газы службӕйы кусджытӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ та фӕндагон службӕтӕ. Ныридӕгӕн уынгтыл иууылдӕр ӕвӕрд ӕрцыд асфальты дыууӕ фӕлтӕры. Баконд сыл ӕрцыд фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕ ӕмӕ рухсы ног цӕджындзтӕ. Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы Пронейы цӕугӕдоныл хиды арӕзтад ацы аз кӕронмӕ фӕцис. Ацы хид иу кӕны Хъорнис, Цъурбис, Бехъмар ӕмӕ Сихиаты хъӕутӕ. Хиды дӕргъ у 10 метры, йӕ фӕтӕн та тротуартимӕ 10 метры. Хъорнисы хъӕуы ног хид саразын бахъуыд, раздӕры хид аварион уавӕры кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ. Уый дӕр уыд бетонӕй. Фӕкуыста фӕндзай азы онг, фӕлӕ йыл ӕдасӕй цӕуӕн нал уыд. Бирӕ азты дӕргъы хидӕн йӕ быцӕуты фӕрстӕ фӕласта цӕугӕдон ӕмӕ дзуапп нал дӕтта ӕдасдзинады домӕнтӕн. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет кӕронмӕ фӕцис Эрцъо-Синагуры фӕндаджы хайӕ 2024 азы нывӕзтмӕ хаст цы куыстытӕ ӕрцыдысты, уыдон иууылдӕр. Фӕндаджы дӕрддзӕг у 20 километры, ныридӕгӕн дзы сарӕзтой 8 километры. Ӕвӕрд ыл ӕрцыд асфальт дӕр. Фӕндаджы уӕрхад у 7 метры онг. Уӕлдай хуыздӕр кусынц фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Цъыфы зӕйтӕ рацӕуӕн бынӕттӕ фидаргонд цӕуынц бетонгонд систӕй. Сывӕрдтой зӕххы бын донуадзӕн системӕ дӕр. Дыууӕ ног хиды арӕзтад сты фӕуынхъус ӕмӕ ма ноджы дыууӕ зӕронд хиды ӕрцыдысты цалцӕг. Дыккаг къахдзӕф та у асфальты фӕлтӕр сывӕрын, тӕссаг бынӕтты фӕндагон нысӕнттӕ ӕмӕ былгӕрӕттӕ сфидар кӕнын. Ныр та арӕзтады министрад йӕхи цӕттӕ кӕны 2025 азы инвестицион программӕ реализаци кӕнынмӕ. Куыст цӕуы проектон-сметон документацийыл. Уалдзӕджы ралӕудимӕ та ногӕй райдайдзысты арӕзтадон куыстытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр объекттыл. Четхъуты Регина, Коцты Рауль, Тъехты Диана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстмӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны районты ӕмӕ территориалон административон ивӕгты царды здӕхӕнты та цавӕр фӕд ныууагъта уӕдӕ аивгъуыйгӕ 2024 аз? Уый тыххӕй базондзыстӕм нӕ уацхӕсджыты репортажты ӕмбырдгондӕй. Ивгъуыд аз Цхинвалы районы администрацийы разылӕууӕг сӕйраг хӕстӕй сӕ иуы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын. Фылдӕр хъусдард здӕхт ӕрцыд фӕндӕгты инфраструктурӕмӕ дӕр. Уыимӕ имӕ ма цалцӕггонд ӕрцыдысты районы цалдӕр хъӕуы скъолайы хъармгӕнӕн системӕтӕ дӕр. Ацӕугӕ аз Цхинвалы районы нывӕзтмӕ цы куыстытӕ хаст ӕрцыд, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай бантыст сыххӕст кӕнын. Цы ма дзы баззад, уыдон та фӕуыдзысты ног азы райдианы. Районы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы хъӕуты цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Уыдон нымӕцы фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнын ӕмӕ цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Уыимӕ ма цалцӕггонд цыдысты администрацийы бӕстыхӕйттӕ дӕр. Ацы куыстытӕ сӕйраджыдӕр кодтой районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Арыстнӕм ссыди административный зданитӕ дыууӕ: Сатихъары мӕ Сарабукъы. Сарабукъӕн йӕ крыша баивтам. Зданитӕ афтӕ куы сисӕм, зданитӕ сӕмӕй саразай, ӕмбӕлон ӕгъдаумӕ цӕр кӕнай йӕ крыша цонг мидӕги отделочный куыстыты онг, уый тыххӕй стыр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Фӕлӕ нӕм цы фӕрӕзтӕ ис, уыцы фӕрӕзтӕй сӕ адих кӕнын байдӕм, афтӕ сӕ адих кӕнын байдӕм, сӕмӕй гыццыл цыдӕр саразӕн. Мӕджы ахсджиӕгтӕ дӕр кӕсывӕн байда, уымӕн ницы значение административный здание, фӕндӕгтыл баст уа, дӕттыл баст уа, уымӕн значение нӕ вӕй, фӕлӕ ахсджиӕгтӕ дӕр рахизӕн кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ кӕсы зданиты кой скодтон, уымӕн значит ивӕн йӕ криша баивтам, иннӕ имӕн йӕ криша джах уыди, Сатихъарунӕн та криша уже ивд уыдис уый размӕ. Мӕджы мидӕг отделочный куыстытӕ бакодтам. Уӕлдай хъусдард аздӕхтӕуыд фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныны фарстытӕм. Куыстыты нывӕзты фӕлгӕтты Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ тӕрккъӕвдаты фӕстиуӕгӕн фӕндӕгтӕ сцалцӕг кодтой районы цалдӕр хъӕумӕ. Значит, къӕвдатӕ мӕнӕ июны куы байдыдтой их куыд ис, мӕ тынг тӕрккъӕвдатӕ куыд сты, уӕд нӕ планы куыстытӕ ахызтыстӕм, мӕ куыд гӕнӕн уыди, мӕ кӕм уӕззаудӕр уыдис уавӕртӕ, то есть асфальтӕй дард чи уыдысты, дарддӕр хъӕутӕ, уыдон ма рвыстам нӕ техникӕ. Це балӕгъзытӕ кодта фӕндӕгтӕ, сраст сӕ кодта, зӕгъгӕ. Уыдта цӕл материалтӕ нӕ ныккодта. Мисчы ахӕм фӕндӕгтӕ кӕсытыл материалтӕ бахарз кодтам, уымӕ первичка мӕ кӕмдӕр пегестӕ, кӕмдӕр та балласт. Уымӕн мӕнӕ фадат ӕндӕр нӕу. Уыдон дӕр гыццыл хуыздӕр уавӕр домынц, фӕлӕ абоны бонмӕ боны нӕм техникӕ уыйас нӕй махмӕ. Цхинвалы районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты нывӕзт ӕххӕст ӕрцыд 80% онг. Ног нывӕзты цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕлгӕтты фӕндӕгтӕ цалцӕг ӕрцыдысты Присы ӕмӕ Рустауы хъӕутӕм. Уымӕй дарддӕр ма Рустауы хъӕуы ӕрывнӕлдтой нуазыны доны хӕтӕл дӕрддзӕф бынӕттӕм ауадзынмӕ. Планы хастыр сӕвджын сӕ доны хабар Рустауӕн дӕр. Бирӕ нӕ афтӕ зӕгъун стыр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Растайӕн у, фӕлӕ кусӕн у, бакусыстӕ. Мӕтнӕччеген марты уже куыд фӕбунтӕ кӕна. Погода куыд позволят кӕна, афтӕ куыд ӕрсура, афтӕ цынӕ уыдонӕн дӕр покӕронмӕ кӕнджысты. Лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы районы хъӕуты цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Цунормӕ дон арӕзт ӕрцыдис. Мӕ цунормӕ цы дон арӕзт ӕрцыдис, уымӕн схай кодтам Алтыбетмӕ. Мӕ Тыбеты сарӕзтам 2 километрмӕ ӕрдӕг. Арӕзт ӕрцыди. Мӕнӕ Присы шлангтӕ баивтам. Присы фарон дӕр фӕкуыстам, уый дӕр бакуыстам. Фӕлӕ же ошозма сарӕзтам иу 700 метр, ноджы ма шланг баивтам вообще, афтӕ кӕмдӕр 300 метр, кӕм 400, кӕм афтӕ мӕ Уым дӕр дживдӕр ссыди, ма уыдон ӕдде ӕмӕ вӕм байда утечкатӕ. Нӕ рӕстӕг ул бирӕ осӕн байда. Мӕ афӕзы мидӕг ерын афтӕ зӕгъон иу утечка мӕ дыууӕ утечка сарӕзтам, фӕлӕ кӕмдӕриддӕр утечкатӕ уыдис, мӕ адӕм ӕрбахатыдысты, уыдӕм иу арвыстам. Ӕйтӕ аиварс кодтой уыцы хъӕнзинӕдтӕ дӕр. Ахуырадон бӕстыхӕйтты цалцӕг кӕныны фадыджы дӕр уагъд цӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакондӕуыд районы хъӕуты цалдӕр скъолайы хъармгӕнӕн системӕтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны нысанӕн. Ахӕм куыстытӕ ма бакодтой Тъбеты ӕмӕ Зары хъӕуты культурӕйы хӕдзӕртты дӕр. Сӕ куыстытӕ фесты Зары домкультури. Домкультуримӕ сӕ сельсоветӕн ис иу здани. Мӕ куыд культура афтӕ сарӕзтам, нӕ хъӕнӕй сын баивтам сӕ отопление, сӕ котелтӕ, то есть проводка иуылдӕр. Иумиагӕй хаст ӕрцыдысты районы ахуыры, культурӕ ӕмӕ спорты хайӕдты азы нывӕзтмӕ цы мадзӕлттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон дӕр. Дменисы хъӕуы уыд традицион турнир мини-футболӕй физикон хъомылады сгуыхт кусӕг Габаты Иваны номарынӕн. Бацӕттӕ кодта Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕды хъуыддӕгтӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайад. Ирыстоны номдзыд поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн Къостайы хъӕуы уагъд ӕрцыд бӕхты дугъ. Ерыстӕ уагъд цыдысты районы фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайад ӕмӕ бӕхты спортивон клубы хъӕппӕрисӕй. Дзауы районы азы нывӕстмӕ цы мадзӕлттӕ хаст ӕрцыд, уыдоны хӕст ӕрцыдысты кӕронмӕ, банысан кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Сӕйрагдӕр мадзӕлттӕй сӕ иу уыд Дзауы поселочы хӕринаггӕнӕндоны арӕзтад. Нырыккон уӕрӕх ӕмӕ райдзаст хӕрӕндон дзуапп дӕтдзӕн санитарон домӕнтӕн. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхай у 500 квадратон метрӕй фылдӕр. Хӕринаггӕнӕндонӕй дарддӕр ма дзы уыдзӕн ахуыргӕнӕн кълӕстӕ дӕр. Арӕзтад кӕронмӕ фӕуыдзӕн 2025 азы. Хосёзынынджы швы диплом хостудуннын уже фесты, валдой джындар фылдӕр куыстытӕ дӕр кӕнӕм уже. Ну боныгъӕд нын кӕдмӕ фадат, боныгъӕн кӕдмӕ хорзы, уӕдмӕ кусдзыстӕм, не лӕуджыстӕм. Арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕйраджыдӕр кодтой районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Бантыст сын цалдӕр хъӕумӕ нуазыны дон бауадзын. Уыдон нымӕцы Барс ӕмӕ Църуйы хъӕутӕм. Уыдис нын доны куыстытӕ хаст, уыдис нын Църуйы дон, уыдис нын Барсы дон, Барсы нын насосный станция. Азы нывӕстмӕ гӕсгӕ Дзауы районы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныны куыстытӕ кӕронмӕ фесты. Уымӕй уӕлдай ма бахъуыд уӕлӕмхас мадзӕлттӕ бакӕнын тӕрккъӕвдаты фӕстиуджытӕ аиварс кӕныны тыххӕй. Внеплановый куыстытӕ дӕр нывӕйын байда, шалхат къӕвда руары, олхат фӕндӕгтӕ ласын байда. Херем мохмӕ хъӕутӕм фӕндӕгтӕ сты иууылдӕр хӕрд у мӕ къӕвда куы рацӕуа, то сӕ аласын байда. Мӕнӕ ахӕм фӕндӕгтӕ вӕй кӕсыты мах азы мидӕг сезон саразын байдам дыууӕ-ӕртӕ хатты. Ног 2025 азы дӕр фыццаг рады скъуыддзаггонд цӕудзысты цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныны фарстытӕ, банысан кодта Дзауы районы разамонӕг. Фӕндыд внеплановый гуфтайӕн дӕллаг хъӕуӕн дон рауадзын гыццыл гуфтайӕ. Ӕмӕ нын лӕг рабочитӕ нӕм уыйбӕрц нӕй, уымӕн ӕмӕ нын плановый куыстытӕ сси, нӕ рабочитӕ кусын байдайынц, мӕ хъӕуӕн сӕхимӕ дӕр бахатыдтӕн зӕн лӕгдыхӕй нӕм цӕмӕй фӕкӕсой, фӕлӕ йын уыдон дӕр чи кусгӕ кӕны, чи цы, адаг нын материал дӕр цӕттӕ у, техникӕ дӕр сын мах хъуамӕ баххуыс кодтаиккам. Мӕнӕн лӕгдыхӕй та уыдон фӕкастаиккой, фӕлӕ нын нӕ спланимӕ исеу сфӕнд кодтам фидӕнмӕ бахӕссӕм пъланмӕ, мӕ куыддӕр рахъарма мӕнӕ уалдзӕгы, афтӕ йӕ сараздзыстӕм. Ацы аз ма Дзауы поселочы ног скверы ныссагътой алыхуызон мыггаг дидинтӕ ӕмӕ талатӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты Дзауы поселочы территорийыл парчы ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ дӕр. Ацы аз поселочы фӕзынд ног спортивон фӕзуат. Фӕсивӕдӕн йӕ балӕвар кодтой Дзауы районӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы чи ис, уыдон. Бирӕфункционалон тренажертӕ сты алыхуызон карӕнтӕн, куыд фӕсивӕды хистӕр карӕн, афтӕ кӕстӕртӕн дӕр. Районы ахуыры, культурӕ ӕмӕ спорты хайӕдты азы нывӕстмӕ цы мадзӕлттӕ хаст ӕрцыд, уыдон фӕлгӕтты Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары скъоладзауты хсӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бонмӕ уагъд ӕрцыд хӕстон азты зарджыты ӕрвылазон фестиваль. Дзауы поселочы фӕндзӕм хатт ауагъдӕуыд Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты майдантыл тох кодтой 100 спортсмены, ӕвзонг богалтӕ Ирыстоны дыууӕ хайӕ. Районы фӕсивӕды хъӕппӕрисӕй ма поселочы уагъд ӕрцыд Украинӕйы хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдоны номыл турнир волейболӕй. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тъехты Диана сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕсдзӕн. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадӕн ацы аз бантыст авд хъӕумӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын. Уыдон сты Уахтъана, Ӕлборты хъӕу, Бахъаты хъӕу, Зиулет, Урсдур, Циндар ӕмӕ Цъорбис. Афтӕмӕй иумиагӕй сисгӕ фӕндӕгтӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты 28 километры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нуазыны доны проблемӕ дӕр районы хъӕуты у актуалон. Уымӕ гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхты дӕр баконд ӕрцыд ахъаззаг куыст. Дӕттӕ сырӕзти Приневы, афтӕ ма сырӕзтис Арчъреты, Убиаты. Мӕ мӕнӕн Бекъмары дон кӕдӕм ласӕм адӕмӕн. Ӕвш участок ахӕм участок дыууӕ сыхмӕ уазӕм мӕ мӕ фӕнды афтӕ цӕмӕй бесперебойнимӕ цы проблемӕтӕ ма уый тыххӕй мӕ фӕнды ӕссӕдз иу сыхы созӕм. Мӕнӕ джен куысса нӕ план уже сыбадти усы фӕрӕзтӕ нын уже фесты. Мӕ иннӕ аз та нӕ фӕнды иннӕ хъӕуӕн бауазӕм. Районы ма инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд 80-фатерон цӕрӕн хӕдзар дӕр. Уый ӕввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ, афтӕмӕй та 80 бинонтӕн фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ царды уавӕртӕ. Уымӕй размӕ ахӕм ӕртӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд, ӕмӕ дзы цӕры 36 бинонтӕ. Хорз уавӕртӕ ӕмӕ райдзаст фатертӕй зӕрдӕ райы. Районы къухдариуӕгад архайдзӕн, цӕмӕй цӕрӕнӕтты нымӕц фӕфылдӕр уа, ома 80-фатерон ма уа, фӕлӕ фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ ацы фарст у актуалон. Хӕдзӕрттӕ райсынмӕ рады бирӕ цӕрджытӕ лӕууы. Фидӕны нывӕзтыл дӕр районы хицауад кусы, фӕлӕ администрацийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн, иуыл ӕвзӕрдӕр уавӕры цы хъӕутӕм ис фӕндӕгтӕ, уыдонмӕ, афтӕ ма нуазыны доны проблемӕ дӕр скъуыддзаг цӕудзӕн. Заложение текущий ремонт дороги. Мавае и сумма. Сте и уже кустам кохизм бойда. Вот уже өнüm бойдам. Кашақав филдар тхс кама взар фандаги. Энцел мана форум дар ман дараз дар райтам кусин офта шамай на техника дуардам зин лосанаст трол сақав гусенишит аст ма саи район ин район ма кунам бойдам сельсовете сельсовете ин мана ваднен са перемещение вайн бойдо тенз мейтхай офторазам мацал болтай кумай рашидастам форум дараз من از ایولت کومای فستم و ما جیوشال در قباز زادی و در سباجа бахта кенджистам. Хъӕууон хӕдзарады къабазыл дзургӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ проблемон фарстытӕ ис. Районы цӕрджытӕй бирӕ ис ахӕмтӕ, кӕд фӕнды кусын. Уыдонӕй цалдӕр адӕймаджы ӕввахс рӕстӕджы райсдзысты льготӕйы кредиттӕ. Хъӕууон хӕдзарадӕй дӕр ошоджы кредиттӕ дӕр райстой чидӕртӕ, райсысты. Офтамӕйджы зӕххытӕ куыстдӕр шыди, ошоз уже хумдӕр бакодтой, таугӕ дӕр бакодтой. Знаурский районы мидӕг, азы мидӕг шӕм бойда тысячи пятьсот валам. Спортивон царды дӕр районы кӕстӕр фӕлтӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой. Уагъд дзы ӕрцыд алыхуызон турниртӕ футболӕй, ӕвзонг спортсментӕ цӕуынц дзюдомӕ дӕр ӕмӕ бацахсынц фыццаг бынӕттӕ. Мӕнӕн дзюдоисттӕ ис сӕ бирӕт, мӕнӕн ам зал, джагъзал, сывӕллӕттӕ тренировка кӕнынц, мӕнӕ джайразмӕ дӕр уыдысты, фыццаг бынӕттӕ ӕрхӕссын байдайынц. Хъусдардцӕм джӕбӕх иса тренерты форс. Vagy спортӕй дӕр ошоз нам футболӕй уыди дыууӕ турнир, мини футболӕй, иннӕ та дуэрги дӕр уыди нӕхъӕн районӕй активно иуылдӕр районтӕй. Хсӕз район хъӕуӕй уыдысты, хорзӕхтӕ ссыдысты, фыццаг бынат чи чахста, лучший защитник, лучший бомбардир, лучший вратарь афтӕ нӕ спорткомитет Гаглойты Мишик йӕ сӕрӕбон бирӕ сывӕллӕттимӕ джах кусы архайы, йӕ мероприятитӕ иуылдӕр баплан у шӕвӕнч. Культурон къабазыл дзургӕйӕ, ӕппӕты ӕнтыстыл банымайӕн ис ӕмӕ поселочы центры Хетӕгкаты Къостайӕн ӕвӕрд кӕй ӕрцыд цырт. Уый арӕзт ӕрцыд меценат Гаглойты Леониды хъӕппӕрисӕй. Цытджын ӕгъдауӕй йӕ байгом кӕныны церемонимӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд хъӕздыг бӕрӕгбонон программӕ. Хайад дзы райстой президент Гаглойты Алан, республикӕйы къухдариуӕгад, районы цӕрджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Гаглойты Леонид ма ӕрвылазон конкурс Азы ахуыргӕнинаджы чи фӕуӕлахиз вӕййы, уый схорзӕхджын кӕны 50 000 сомӕй. Иу ныхасӕй стыр хъусдард здахы йӕ районмӕ ӕмӕ цӕрджытӕм. Культурӕ дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ мероприятитӕ уыдис, мӕ иууылдӕр нӕхи тыхтӕй. Къостайӕн дӕр мӕнӕ Знауыры памятник сӕвӕрдтам. Гаглойты Леня Исакы фырты сӕрӕбон бирӕ президентӕн бахӕс кодта йӕ районы мидӕг, сӕмӕ схорздзинад сарӕзтаид, мах дӕр администрацийы нӕ бон куыд уыди, афтӕ мах дӕр йӕм фӕкастыстӕм. Бӕрӕ мадзалджы сӕттӕ кодтой, дзӕбӕх фӕхуыдтам уазджыты ӕмӕ шофашвида джахошти. Дом детского творчества дополнительный секцията байгом и. Сывӕллӕттӕ кӕд фарон уырдӕм цыди 30-40 сывӕллон, адӕм уже 60 ахызтысты. Даже сын ӕртӕ группӕйыл цадих кодтой, сӕ помещение гыццыл ӕмӕ цӕфтӕ сӕмӕй джалкӕй сывӕллон дӕр хайад иса ӕмӕ ахуырмӕ ссӕуид, тыххӕй ӕртӕ дихы кодтой. Активон куыст ма баконд ӕрцыд уынгтыл рухсытӕ саразыны хъуыддагыл дӕр, афтӕмӕй районы хъӕутӕ цадӕггай ӕндидзынц. Хъӕуты цӕрджытӕн та хуымӕтӕг уавӕртӕ куы уа, уӕд сын цӕрын дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Тъехты Диана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн. Афӕдзы размӕ Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Уалыты Муртаз. Арӕхстджын къухдариуӕггӕнӕг йӕ куысты пайда кодта ахӕм принципӕй, зӕгъгӕ, районы цард хъуамӕ уа ӕнцондӕр, центр у ӕви хъӕууон фӕсвӕд. Уӕдӕ цы бантыст 2024 азы Ленингоры районы администрацийӕн саразын, уый тыххӕй мах абон базондзыстӕм. Ленингоры районы администрацийы сӕйраг нысан у районы цӕрджыты цардӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Уый у стыр хӕс ӕмӕ скъуыддзаг цӕуы цадӕггай. Районы царды егъау нысаниуӕг ис цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады къабазӕн. 2024 азы сын бантыст стыр куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ районы къорд хъӕумӕ фӕндӕгты бастдзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕндаджы уавӕр фӕхуыздӕр ис Ларгуисы, Тыджыты хъӕуы, Уӕллаг Захъхъор, Армаз ӕмӕ къорд ӕндӕр хъӕутӕм. Зонут ӕй иуылдӕр, сӕрды райдайӕны цхуызӕн стыр дӕттӕ рацыдис. Дӕлӕ нын Уӕллаг Захъхъоры фӕндӕгтӕ фӕласта, уыдон нын пъланы хос нӕ уыдысты, фӕлӕ пъланӕй къаддӕр куыст хӕуын дӕр не рцыдис. Транспортон бастдзинад гом ӕрцыд туристон бынӕттӕй иу Дзимыры коммӕ. Ацы бынат йӕ рӕсугъддзинадӕй йӕхимӕ ӕлвасы канд бынӕттон цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы уазджыты дӕр. Фӕндаг ӕм кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ бацӕуӕн ӕхгӕд ӕрцыд, фӕлӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕмӕ районы зӕрдӕргъӕвд цӕрджыты ӕмгуыстады фӕрцы коммӕ бацӕуӕн фӕндаг ацы аз сӕрды айгӕрстой. Дыууӕ къуырийӕ фылдӕр бахъуыдыстӕм ӕрмӕстдӕр уым, цӕмӕй Дзимыры коммӕ фӕндаг аластам Дзимыры коммӕ, цӕмӕй нын адӕм фӕндаг уыдаид, адӕм цӕуынц нӕхъӕн Хуссар Ирыстонӕй Уӕрӕсейӕ дӕр нӕм цӕуынц Дзимыры коммӕ, фӕлӕ дзы фӕндаг нӕ уыдис, ӕви нын пъланы хаст нӕ уыдис, фӕлӕ бахъуыдис, бахъуыды ӕвджы, фӕластам нын ӕй дон, мӕ сарӕзтам. Уалыты Муртаз ӕрдзырдта районы хъӕуты доны ифтонгад фӕхуыздӕр кӕныныл. Проблемӕ у дӕргъвӕтин цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады куысты пъланмӕ гӕсгӕ бирӕ азты фӕстӕ нуазыны дон бауагътой районы къорд цӕрӕн бынӕттӕм. Ермӕсӕн Ларгуисы хъӕуы дон нӕ уыдис, нуазыны дон. Мӕ сарӕзтам, рауагътам сын дон, ерын сӕм доны проблемӕ Ларгуисы нал ис. Афтӕ ма уыдис доны проблемӕ Орчъосаны, Цъинагары, Абреуы, Ахмадзы. Мӕ иуылдӕр абоны боны онг арӕзт сты, гыццыл ма дзы аразинӕгтӕ ис Орчъосаны. Мӕ уый дӕр тагъд рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй именно Цъинагарский регионӕн чи у, ахӕм доны проблемӕ ӕппындӕр мауал уа. Ӕнӕмӕнг уыд районы уынгтыл рухсытӕ бакӕнын. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ сӕвӕрдтой 100 плафонӕй фылдӕр. Уый размӕ районы хъӕутӕн сӕ фылдӕр ӕмӕ поселочы уынгты нӕ уыд рухсытӕ, ӕмӕ уый бынӕттон цӕрджытӕн сӕ царды уавӕртӕ кодта ӕвадатдӕр, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕг. Уличное освещение Ленингоры районы уыдис, фӕлӕ уыдис уже зӕронд, мӕ дзы фылдӕр уӕртӕ Ленингормӕ куы рбахизат, мӕ уырдыгӕй куы рбакастаиккат, уӕд дзы гыццыл талынг уыди. Фӕлӕ ерын ацы азы планы бахастам, 120 светильников мы установили, мӕ иуылдӕр установлен, то есть по Ленингорскому району 25 светильников мы поставили в Цинагаре, остальные по селам здесь и в поселке. То есть уличное освещение у нас полностью сделано в районе. Это по плану 2024 года. В следующем году тоже будем увеличивать объемы, и чтобы народу жилось комфортно. Стыр куыст баконд ӕрцыд районы администрацийы бӕстыхайы дӕр. Ӕвӕрд ӕрцыд хъармгӕнӕн системӕ, сцалцӕг кодтой стыр зал. Уый бирӕ азты дӕргъы арӕзт кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ дзы нӕ пайда кодтой. Ныр уӕрӕх хатӕны ауадзынц кусӕгон ӕмбырдтытӕ. Сӕрибар рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитын у нырыккон фӕсивӕды царды иу хай. Районы спорты рӕзтӕн арӕзт цӕуынц уавӕртӕ. Ӕнӕниз цардыуагыл хӕст адӕм бирӕ рӕстӕг ӕрвитынц поселочы спортивон скъолайы. Фӕлӕ ацы бӕстыхай дӕр къултӕ згъӕлыдысты, нӕ дзы уыд хинайӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр хуымӕтӕджы уавӕртӕ спортӕй архайынӕн. Районы администраци 2004 азы уалдзӕджы бындуронӕй ӕрӕвнӕлдта бӕстыхай сцалцӕг кӕнынмӕ. Детско-юношеская спортивная школа уыдис бынтон аразинаг, ныры онгӕй сарӕзтам, цӕмӕй не взонг спортсментӕ уасын уавӕртӕмӕ дзӕбӕх тренировка кӕной. Ныры онг уже 90% нын уже арӕзт у, гыццыл ма дзы баззади технически, мӕ уыдон дӕр тагъд рӕстӕджы скъуыддзаггонд ӕрцӕудзысты. Районы фӕсивӕдӕн стыр ӕнтыстытӕ уыд спорты къабазы дӕр. Афӕдзы дӕргъы активонӕй архайдтой районы ӕмвӕзады ӕппӕт спортивон мадзӕлтты дӕр. Уыдон уагъд цыдысты республикӕйы нысаниуӕгджын бӕрӕгбонты цытӕн ӕмӕ сты традицион. Районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад ӕнӕхъӕн азы дӕргъы куыста сыгъдӕг бынӕттӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Уый та у ахӕм арфӕйаг хъуыддаг, ӕмӕ районы фӕсивӕд кӕддӕриддӕр балӕууынц ахӕм хъӕппӕристы фарс. Ӕнӕхъӕн азы дӕргъы районы ахуырады къабазы дӕр ӕрцыд ӕвӕрд. Ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ скъуыддзаг ӕрцыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары хъармгӕнӕн системӕйы фарст, ныр ахуыр кӕнынц хъарм кълӕсты. Афтӕ ма уыдис Дворец детского творчества, кӕцы уже стопроцентно нӕ дзы уыдис отопление, хӕуын дӕр уже отопление ис, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уа фадатмӕ хъармы ахуыр кӕной. 2004 азы Ленингоры районы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ӕрыгон хуыйджытӕ систы Кубаны сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды аивӕдты ӕмӕ ӕрмдӕсныйады техникон сфӕлдыстады фестиваль «Добрых рук мастерство»-йы лауреаттӕ. Равдыстой алыхуызон ӕрмдӕсныты дзаумӕттӕ, нывӕфтыдтӕ, сӕрфӕнтӕ, стразатӕй нывӕфтыд, стӕй хуыйгӕ дзаумӕттӕ. Конкурс уагъд цыд онлайн форматы. Цъинагары хъӕуы сгуыхт журналист Хуриты Гивийы номыл астӕуккаг скъолайы коммуналон фадыджы кусджытӕ ӕнӕхъӕн аз куыстой цалцӕггӕнӕн куыстытыл, ахуырадон хатӕнтӕ сног кодтой пецтӕ ӕмӕ электронон хъармгӕнӕнтӕ та ивд ӕрцыдысты автономон хъармгӕнӕнӕй. Афтӕ ма нын ацы аз уже дыууын фӕндзӕм азы пъланмӕ бахӕсдзыстӕм, цӕмӕй нӕхъӕнӕй скъола ремонтгонд ӕрцӕуа, Цъинагары скъола, ӕмӕ дзы нӕхъӕнӕй уа отопление, проблема дзы ма уа. Уӕлдӕр цы куыстытыл ӕрдзырдтам, уыдон бакодтой районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Сӕ куысты уавӕртыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, кусӕн техникӕйы уавӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕй нӕу, уый. Арӕх кӕй фехӕлынц, уыцы хъуыддаг бӕрӕг ӕндӕвта куыстыты темтыл, фӕлӕ алы кусӕджы ӕфсармджын ахаст йӕ куыстмӕ фадат лӕвӕрдта ӕппӕт нывӕзтгонд куыстытӕ кӕронмӕ бакӕнынӕн. Къаддӕр цымыдисаг нӕ уыд районы культурон цард дӕр. 2004 азы куыстӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕ, фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ районы культурӕ у царды сӕйрагдӕр здӕхӕнтӕй иу. Цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй цыдысты культурӕйы хӕдзӕртты артистты хайадистӕй концертон программӕтӕм. Ленингоры поселочы культурӕйы хӕдзар рагӕй у куыд хистӕртӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр культурон царды ӕмӕ бастдзинады артдзӕст. Азы дӕргъы районы цӕрджытӕн организаци кодтой хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ раргом кодтой ног курдиӕттӕ. 426 объектов культурного наследия по Ленингорскому району. Цӕуынӕм туристтӕ мӕнӕ нӕ краеведческий музеймӕ тынг бирӕ адӕм цӕуы, мӕнӕ ацы азы мидӕг нӕм уыдис 2000-ӕй фылдӕр турист. Уыдон стыр нӕхи Ирыстонӕй дӕр цӕуынц нӕм Уӕрӕсӕй. Тынг активный хайад исынц ардӕм цӕуынц нӕ университеты студенттӕ, кӕцытӕн хам лекциятӕ уадзынц. Сарӕзтам ма дзы мах ам Къостайы бонтӕ нӕ музейы. Дзӕуджыхъӕу Цӕгат Ирыстонӕн ӕрцыдысты цытджын уазджытӕ. Ис нын нӕхицӕн коллективтӕ, хореографический коллективтӕ, нӕхи поселокы дӕр, Цъинагары дӕр арвырон, кӕцытӕ тынг хорз архайынц. Особенно мӕ фӕнды Цъинагары коллективӕй зӕгъон, Ласко Кусойты тынг цымыдисон архайы. Нӕ культурӕйы хистӕр Епифанова Жанна стыр тыхтӕ вӕры, цӕмӕй гыццыл хуыздӕр ӕмвӕзадмӕ ӕрцӕуой нӕ культурӕйы хабӕрттӕ. Фӕлӕ нын приоритет ис, цӕмӕй ноджы йӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, ноджы фылдӕр мадзӕлттӕ аразӕм, цӕмӕй нӕм цӕуой адӕм. Адӕм куы цӕуой, уӕд уже цард дӕр хуыздӕр кӕны, уавӕртӕ хуыздӕр кӕнынц. Афӕдзы кӕрон районы администрацийы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта алы кусӕгӕн дӕр, раарфӕ кодта ног азы цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, 2005 аз мах хъуамӕ райдайӕм ног хъарутимӕ, цӕмӕй ӕппӕт нывӕзтытӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой ӕмткӕй районы царды пайдайӕн. Стырӕй гыццыл зонгӕ кӕстӕрӕй алчидӕр бӕллын байдайы ног азмӕ. Мӕн фӕнды зӕгъон арфӕйы ныхӕстӕ нӕ Ленингоры районы цӕрджытӕн, Ленингоры районы номӕй нӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕн, цӕмӕй сын ног аз ӕрцӕуа хорзӕй, мӕ нӕхъӕн аз уа зӕрдӕхъӕлдзӕг, цӕмӕй уа иуылдӕр алы хӕдзары дӕр худ, хъазт ӕмӕ сын нӕниздзинад уа ӕмӕ циндзинад. Иу ныхасӕй, райгонд стут азы дӕргъы уӕ куыстӕй? Ну, райгонд куыд фылдӕр гӕнӕн уыдис. Фылдӕр гӕнӕн уыдис, алыхатт дӕр ӕз мӕ куысты вӕрын афтӕ, цӕмӕй максималист дӕн. Максималист дӕн гӕнӕн уӕвгӕ ӕмӕ гӕнӕн нӕ уӕвгӕ дӕр саразӕм уыйас, цӕмӕй цас фылдӕр, уас хуыздӕр. Нӕ кӕсӕм мах ӕрмӕст планмӕ, мӕнӕ план сарӕзтам, мӕ планӕй дарддӕр ма ахизӕм, планӕй йеддӕмӕ ма цы хуыздӕр гӕнӕн ис, ӕви хъуамӕ аразӕм. Район у тынг хорз, адӕм дзы ис тынг хъарм адӕм, тынг куыстуарзаг. Уверен дӕн, у нас все получится. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Мамытаты Геннадий, Тъехты Диана, сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн. Уӕдӕ нацийы культурӕйы райрӕзтӕн та ацы аз бачындис уӕлдай сгуыхтдзинӕдтыл кӕцы здӕхӕны дӕр. Паддзахадон кафт ӕмӕ зард ансамбль «Симд» ирон аивады артдзӕст бӕрӕг рауӕрӕх кодта йӕ гастролон географи. Концерттӕ уагъд ӕрцыдысты республикӕйы сахар Цхинвал ӕмӕ районты дӕр. Горӕт арӕзт цӕуы аивӕдты скъола Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕджы лӕвар фӕрӕзты хардзӕй. Зындгонд ирон композитор Плиты Жаннӕ зӕлвидыцыл сӕвӕрдӕуыд балет «Фатимӕ». Ацы ӕвгаз уӕлдай ӕнтыстджынӕй арвыстой сывӕллӕтты хореографион ансамблтӕ дӕр. Нырид фидарӕй зӕгъӕн ис, национ кафты ӕвзонг артисттӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ирд фидӕн. Уӕрӕхдӕрӕй культурӕйы къабазы бакӕнгӕ куыстыл йӕ цӕст ахаста нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы къабаз азы дӕргъы дзӕвгар къахдзӕф сарӕзта райрӕзты фӕндагыл. Сфӕлдыстадон коллективтӕ ӕмӕ аивадон ахуыргӕнӕндӕттӕ фӕрӕвдздӕр кодтой сӕ архайд, бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр сӕ гастролты географи. Уый фӕрцы азы дӕргъы Хуссар Ирыстоны сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон коллективтӕн сӕ къухы бафтыд ирон адӕмы аивадон культурӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕтты равдисын. Дыууындыккӕгӕм январы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ фыццаг ирон балет «Фатима». Музыкӕ йӕм ныффыста зындгонд ирон композитор Плиты Жанна. Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерийы хъӕппӕрисӕй Плиты Жаннайы рухс ном ссарыны нысанӕн ӕвӕрд ӕрцыд балет «Фатима». Равдыст уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадимӕ сӕ ӕмкуысткӕнынады фӕлгӕтты ӕмӕ сирхуындмӕ гӕсгӕ. Мариинаг театры артисттӕ ма равдыстой балет «Парфюмер» дӕр. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ма ивгъуыд аз ӕвӕрд ӕрцыд спектакль «Борис Годунов» дӕр. Сӕвӕрдта йӕ Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг режиссер Дзуццаты Тамерлан. Дыууӕ азы нӕ рацӕудзӕнис афтӕ. Ӕгас цӕгаттаг аргъуан ӕмӕ мадӕ уыдзысты сыгъдӕг Петры бындары дӕлбар. Ацы аз ма Паддзахадон университеты студенттӕ равдыстой дипломон спектакль «Горӕттаг усгуртӕ». Зӕгъӕн ис, ӕвзонг артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн кӕй балӕвар кодтой ӕцӕг аивады бӕрӕгбон. Театрдзауты хсӕн уыд президент Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ рауагъдонтӕн загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ архайды. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕвзонг актертӕ иууылдӕр кусынмӕ бацыдысты Паддзахадон драмон театрмӕ. Республикӕйы Паддзахадон драмон театр ма гастролон балцы фӕлгӕтты йе сфӕлдыстад ирдӕй равдыста Цӕцӕны Республикӕйы. Паддзахадон драмон театр сӕ спектакльтӕ равдыстой Кузбассы театры дӕр. Наш театр в конце ноября представил два спектакля. Это «Борис Годунов» и «Самоубийца» зрителям в городах Кемерово и Прокопьевск. Да, то есть на сцене театра драмы Кузбасса были представлены вот эти две постановки. Кроме того, мы в этом году в очередной раз участвовали в фестивале национальных театров «Федерация», который проходил в городе Грозном в сентябре. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз бакондӕуыд стыр куыст 2024 аз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног фадӕттӕ байгом кодта Симдӕн, разӕнгард сӕ кодта культурӕ ӕмӕ аивады фадыджы ӕнтыстытӕм. Мӕскуыйы Чайковскийы номыл концертон залы уагъд ӕрцыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды концерт. Зӕгъӕн ис, сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ цымыдисон концертон программӕ кӕй ныууагъта арф фӕд. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Росконцерты ӕххуысӕй Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн культурон мадзӕлттӕ уадзыны фӕлгӕтты. Наш государственный ансамбль спустя 20 лет опять выступил на этой сцене с сольным концертом. Концерт прошел на очень высоком уровне, об этом свидетельствовали и восторженные отзывы, которые были высказаны в адрес коллектива по завершении мероприятия. Это вот одно из значимых событий в сфере культуры, которое произошло за пределами нашей республики. Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд хӕларадон ӕмахастыты фӕлгӕтты концерт радта Луганскы Адӕмон Республикӕйы дӕр. Ацы аз Мӕскуыйы уагъд цыдысты Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Стыр театры сценӕйыл легендарон ансамбль Симд сӕххӕст кодта алайнаг ӕмӕ сиргӕ кӕфтытӕ. Фыццаг хатт Стыр театры сценӕйыл иумӕ ракафыдысты дыууӕ ӕфсымӕрон коллективты Алан ӕмӕ Симды солисттӕ. Сӕ аивад равдыстой Хуссар Ирыстоны президенты цур нӕлгоймӕгты хор дӕр. Паддзахадон драмон театры уыд ансамбль «Симд» ӕмӕ Цӕцӕны паддзахадон академион кафты ансамбль «Вайнах»-ы иумиаг концерт. Реализовали еще один такой проект «Мост дружбы». Два концерта, которые мы провели, один в Грозном совместный с ансамблем «Нохчо», а второй концерт уже с ансамблем академического танца в «Войнах», это уже на территории, ну, в Цхинвале, в Госдрамтеатре. Сывӕллӕтты хореографион коллективтӕн дӕр уыд ӕнтыстджын аз. Культурӕйы министрады цур паддзахадон хореографион скъола-студийы кафты ӕвзонг кафджытӕ ацыдысты Сочамӕ ӕхсӕнадӕмон фестивалы хайад райсынмӕ. Уырдӕм ацӕуынӕн сын финансон ӕххуыс бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Ансамбль рамбылдта фестивалы гран-при. Хуссарирыстойнаг ансамбль «Барс» дӕр хайад райста хореографион коллективты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «В ритме северной столицы», уый уагъд ӕрцыд Санкт-Петербурджы. Ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕджы Галаты Барисы райгуырдыл сыххӕст 135 азы ӕмӕ уый цытӕн азы дӕргъы уагътой мысӕн мадзӕлттӕ. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны гом ӕрцыд фестиваль-конкурс «Тропой Галати». Хайад дзы райстой ӕвзонг музыканттӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй. Фестиваль ауадзыны хъуыдыйы варс ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕй сӕ иу уыд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Лариса. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны педагогтӕ ма систы Ростовы дунейон конкурсы фыццаг къӕпхӕны лауреаттӕ. Ансамблы дӕсныйады фыццаг бынӕттӕ бацахстой Дудайты Сӕрмӕт ӕмӕ Пухаты Лана. Ацы аз ма музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд Ӕлборты Феликсы номыл республикон сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты фестиваль-конкурс. Ацы аз Цхинвалы ӕрывнӕлдтой Ахмат Кадыровы номыл аивӕдты скъолайы бӕстыхай арӕзтадмӕ. Аивӕдты скъолайы бӕстыхай арӕзт цӕуы Цӕцӕны республикӕйы фыццаг президент Ахмат Кадыровы номыл регионалон хӕрзаудӕн фонды фӕрӕзтӕй. Культурон центр саразыны фӕндон рахастӕуыд Грознайы Гаглойты Алан ӕмӕ Рамзан Кадыровы фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстыхайы арӕзтад нывӕзтмӕ гӕсгӕ фӕуыдзӕн 2025 азы ӕмбисы. Наше предложение поддержал наш президент Алан Эдуардович Гаглоев. Выбор пал именно на хореографическую школу-студию. Сейчас строительство ведется очень хорошими темпами, и мы в ожидании того, что к концу лета следующего года мы сможем уже завести коллектив, который сможет обрести долгожданную крышу над головой. Ирон зарды рӕсугъддзинад айзӕлыд Санкт-Петербурджы эстрадон фӕзуӕтты дӕр. Адӕмон зарды фестиваль «Добровидение» хайад райста президенты цур паддзахадон хор. Фестивалы хайад райсыны тыххӕй хонӕн гӕххӕтт ӕрцыд президент Гаглойты Аланы номыл. Есть очень серьезные достижения у хора национальной песни при президенте Республики Южная Осетия. Я говорила о выступлении на сцене Большого театра. Так вот, хор «Осетинская национальная песня» под руководством Сармата Кабисова также был участником вот этого грандиозного мероприятия. Тоже наш хор демонстрирует тоже достаточно высокие результаты. Ивгъуыд аз культурон царды ӕрцыд ӕрхӕндӕг цаутӕ дӕр. Йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, композитор, дирижер Гӕздӕнты Булат. Ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта фӕндырдзагъды аивадӕн, уыд алыварсон курдиаты хицау. Йӕ фӕндыр ныридӕгӕн дӕр у ирон аивады ӕцӕг символ. 42 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Абхазы Республикӕйы сгуыхт артист, курдиатджын кафӕг, зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы раззагдӕр солисттӕй сӕ иу, сценӕйы ӕцӕг дӕсны Быценты Геннадийы фырт Инал Биче. Ӕцӕг артист, бӕрзонд ӕмвӕзады профессионал, сценӕйыл ӕрмӕст йӕ арӕхстдзинад не вдыста, уымӕн йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыд аивад. 2024 аз «Симд»-ы коллектив балхынцъ кодтой Быценты Иналы номарӕн концертӕй. Ацы аз ма йӕ цардӕй ахицӕн 79-аздзыдӕй поэт, бард, Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Валерий Авагимов. Уый уыд бирӕвӕрсыг адӕймаг, кӕцы стыр хайбавӕрд бахаста Ирыстоны аивадмӕ. Активонӕй архайдта концертон мадзӕлтты дӕр, арӕх лӕвӕрдта хӕрзаудӕн концерттӕ скъолаты ӕмӕ скъола-интернатты. 5 минут до атаки поведет нас в бессмертие комбат. Через миг мы пойдем в рукопашный, нас солдат не забудет вовеки. Хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн нӕ горӕты центры республикӕйы культурӕйы министрад бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы бон дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕппӕт дунейы зындгонд кафты ансамбль «Гжелы» концерт. Санкт-Петербурджы дӕсӕм ӕхсӕнадӕмон форумы хайад райста Республикӕ Хуссар Ирыстоны делегаци. Зӕгъойты Рада банысан кодта, йӕ сӕйраг нысан у ӕхсӕнадӕмон культурон ӕмкуысткӕнынад райтынг кӕнын. Мы встретились с моей коллегой, министром культуры Российской Федерации Ольгой Борисовной Любимовой. Была достигнута договоренность о дальнейшей активной совместной деятельности, о взаимодействии двух наших ведомств, об активизации культурного обмена. Если говорить о культурном обмене с Российской Федерацией, работает у нас проект «Обменные культурные мероприятия России и Южной Осетии». На полях Санкт-Петербургского культурного форума прошли также наши встречи с рядом региональных министров Российской Федерации. Мы, конечно же, будем активизировать нашу деятельность еще больше, выходить на все регионы Российской Федерации. Дунейы цӕрӕг ирон адӕмы аз нысан кодтой гениалон поэт Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырӕн бон. Стыр гоймаджы райгуырдыл сӕххӕст 165 азы. Хуссар Ирыстоны дӕр азы дӕргъы уагъд цыдысты юбилейон мадзӕлттӕ. Ацы аз бантыст стыр куыст бакӕнын национ культурӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕныны хъуыддаджы. Культурӕйы министр банысан кодта, фидӕн аз дӕр ацы фӕдыздӕхӕны стыр куыст кӕй ӕрцӕудзӕн. Хотелось бы отметить поддержку руководства республики, в первую очередь президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева. То есть все наши инициативы, все наши предложения, с которыми мы выходим на президента, обращаемся к нему за помощью, они всегда находят живой отклик. И каждый раз мы ощущаем поддержку главы государства, есть полное понимание со стороны руководства нашей республики важности развития национальной культуры сегодня и сейчас. Плиты Яна, Медойты Ринат, Тъехты Диана, сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн. Спорты къабазы та алкӕцы здӕхӕны дӕр ирон спортсментӕ куыд кӕддӕриддӕр сӕрбӕрзондӕй хастой ирон тырыса. Басгуыхтис сын егъау ӕнтыстытӕ алыхуызон ӕхсӕнадӕмон спортивон ерысты. Ӕмӕ та ацы аз дӕр мах уӕвджийӕ дӕр сӕрыстырӕй баззайдзыстӕм спорты мидӕг удуӕлдай архайды Ирыстоны ном чи размӕ кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕй дӕр. Фидӕны та сын зӕгъдзыстӕм стырдӕр ӕнтыстытӕ. Гобозты Агуындӕйы репортаж. Азы дӕргъы уын лӕмбынӕгӕй дзырдтам хуссарирыстойнаг спортсменты ӕнтыстыты фӕдыл. 2025 азы ӕрбалӕуды размӕ та уын уӕ зӕрдыл ноджыдӕр иу хатт ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, иуыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл майдантӕ чи рамбылдта ӕмӕ республикӕйы кад бӕрзӕндтӕм чи систа, уыцы спортсменты ӕнтыстытӕ. Уыдон фыццаг бынӕттӕ рамбылдтой спорты алы хуызты – боксӕй, хъӕбысӕй хӕстӕй, ленк кӕнынӕй, аивадон гимнастикӕйӕ ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕй. Республикӕйы спорты историйыл цӕст куы ахӕссай, уӕд ирдӕй бӕрӕг у, спортсментӕ фылдӕр кӕй ӕвзарынц олимпион спорты хуызтӕ. Фӕлӕ уыдоны хсӕн дӕр номхыгъды уӕлдӕр лӕууынц хъӕбысӕй хӕсджытӕ. Уыдонӕн аз уыд ӕнтыстджын. Афтӕмӕй хуссарирыстойнаг богалтӕ Зассеты Алан ӕмӕ Хъесаты Петр систы гауызы дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы Кубокы уӕлахиздзаутӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Оренбурджы. Хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцӕг Зассеты Алан ма сызгъӕрин майдан рамбылдта гауызы мастерты хсӕн дунейы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Хорватийы. Алан Сосланӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд дивизион А 88 килограммы уӕзы категорийы. Ӕвзонг курдиатджын хъӕбысӕйхӕцджытӕ дӕр равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Афтӕмӕй хуссарирыстойнаг богал Дзӕгъиаты Сослан ӕвзист призер ссис 24 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Бакуйы. Сосланӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд 98 килограммы уӕзы категорийы. Тренер Коцты Тамерланы иннӕ хъомылгӕнинаг Джиоты Арсений та 86 килограммы уӕзы категорийы бацахста ӕртыккаг бынат. Джиоты Арсений ма йӕхи аккагӕй равдыста Европӕйы чемпионаты. Ӕмӕ йын бронзӕйон майдан рамбулын бантыст 33 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн. Ерыстӕ уагъд цыдысты Бакуйы. Хорз хатдзӕгтӕ ма азы дӕргъы равдыстой боксертӕ дӕр. Уыдон хайад истой алыхуызон турнирты фыццагдӕртӕ ӕмӕ ерысты. Бантыст сын райгуырӕн бӕстӕмӕ бирӕ майдантӕ ӕрхӕссын. Хуссарирыстойнаг боксер Гӕбӕраты Алим ссис 34 аздзыд боксерты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Уый фӕстӕ хуссарирыстойнаг боксер Гӕбӕраты Алим ӕвзист майдан рамбылдта Европӕйы чемпионаты. Тренер Коцты Вадимы хъомылгӕнинагӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд 90 килограммы уӕзы категорийы. В этом году отличились также и боксеры. Алим Габараев, он стал серебряным призером первенства Европы по боксу. Очень такой талантливый, трудолюбивый боксер. Если он также будет усердно тренироваться, то, я думаю, у него будет хорошая спортивная карьера. Уӕззау атлетикӕйы спортсментӕн дӕр бантыст Ирыстоны ном бӕрзӕндтӕм сисын. Хуссарирыстойнаг спортсмен Кӕсӕбиты Майрӕм ӕртыккаг бынат бацахста уӕззау атлетикӕйы ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Анапайы цур спортивон комплекс Суккойы. Майрӕм архайдта 20 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн 102 килограммы уӕзы категорийы. Ирон лӕппу равдыста 326 килограммы бӕрӕггӕнӕн. Хуссар Ирыстоны спортсментӕ ма ӕнтыстджынӕй хайад райстой БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтыты. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Хъазаны. Спортсментӕ хайад райстой хъӕзтыты официалон байгом кӕныны цытджын церемонийы. Хуссар Ирыстоны тырыса рахаста стъолы теннисы ӕмбырдгонды хъазӕг Елбачиты Ирина. Спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар, армспортӕй фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Гасситы Сослан. БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтытӕ уагъд цыдысты 12 боны. Хайад сӕ истой 90 бӕстӕйӕ 4751 спортсмены. БРИКС-ы расгуыхтысты хуссарирыстойнаг уӕгъдибар хъӕбысхӕсты богалтӕ. 125 килограммы уӕзы категорийы дыккаг бынат бацахста Зассеты Азӕмӕт. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр Зассеты Алан та ӕртыккаг бынат бацахста 86 килограммы уӕзы категорийы. Ноджы ма иу бронзӕйы хорзӕх та бафтыд Джиоты Азӕмӕты къухты. Хъазаны БРИКС-ы спортивон хъӕзтыты хуссарирыстойнаг спортсментӕн бантыст ноджы дыууӕ бронзӕ майдан рамбулын. Ныр та расгуыхтысты боксертӕ. Ӕртыккӕгтӕ систы Джиоты Арсен ӕмӕ Гӕджиты Гурам. Это на самом деле такое историческое событие, потому что такого никогда не было. Я сам, будучи спортсменом, всегда мечтал поехать на соревнования, тем более на соревнования такого уровня под флагом Южной Осетии. У меня никогда не было такой возможности. А тут такие соревнования, 89 стран. И как итог у нас 5 наград. Одно серебро и 4 бронзы. Ну, в целом я, конечно же, доволен, потому что, повторюсь, такого никогда не было. Соревнования такого уровня, это взрослый спорт. Хочется отметить Азамата Засеева, который стал финалистом этих соревнований. После, ну, долгого простоя он сразу поехал, и серебряная медаль, первая такая, ну, на тот момент гарантированная медаль. Мы как бы не только всей командой, но и всей республикой радовались. Также хочется отметить и Азамата Джиоева, который является действующим сотрудником Министерства внутренних дел. Буквально где-то за 10 дней мы его отпросили, и он стал бронзовым призером. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ аст майдан рамбылдтой пауэрлифтингӕй гом ӕхсӕнадӕмон турниры. Дыууӕ сызгъӕрин майдан рамбылдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны пауэрлифтингы федерацийы президент Ӕлборты Леван. Дыууӕ сызгъӕрин майдан ма бафтыд Коцты Азӕмӕты къухты. Фӕйнӕ иу сызгъӕрин майдан рамбылдтой Къудухты Сослан, Джиоты Роберт ӕмӕ Санахъоты Алан. Бронзӕйон призер та ссис Тедеты Батрадз. Республикӕйы спорт размӕ цӕуы егъау темпытӕй. Азыл афӕлгӕсгӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ахсджиаг ерыстӕ уагъд кӕй ӕрцыд нӕхимӕ, Хуссар Ирыстоны. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл ерыстӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон турнирты хайад райстой сӕдӕгай тыхджындӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр спортсментӕ алы бӕстӕтӕй. Азы райдианы ерыстӕ уагъд ӕрцыд мини-футболӕй. Фыццаг бынат бацахста командӕ Массив, дыккаг Дербис ӕмӕ ӕртыккаг та Борс. Хуссар Ирыстоны зындгонд гоймӕгты номарынӕн республикӕйы районты дӕр азы дӕргъы спорты алы хуызтӕй уагъд ӕрцыд ерыстӕ. Зӕгъӕм, Знауыры поселочы уагъд ӕрцыд меценат ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон архайӕг Къӕбысты Зурабы номарынӕн турнир дзюдойӕ. Дзауы поселочы та фӕндзӕм аз уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Коцты Константины номарынӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Дзауы районы ма уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон турнир боксӕй хъайтар Санахъоты Геннадий рухс номарынӕн. Хайад дзы райстой спортсментӕ куыд Хуссар Ирыстонӕй, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны боны цытӕн ныр дыккаг аз фӕсивӕдон политикӕмӕ спорты фӕдыл комитет ауадзы спорты алы хуызтӕй ерыстӕ. Спортивон галуан Олимп ӕрӕмбырд сты иуыл тыхджындӕр уӕззау атлеттӕ, уыдон дих уыдысты цалдӕр кары къордыл. Ерыстӕ ма уыд футболӕй дӕр, ӕдӕппӕтӕй сӕ хайад истой 16 командӕйы. Хӕдбардзинад расидыны боны цытӕн ма уагъд ӕрцыдысты турниртӕ волейбол, баскетбол, шахмат, армрестлинг, пауэрлифтинг, уӕгъдибар хъӕбысхӕст, теннис, аивадон гимнастикӕ, ленк кӕнынӕй. Сӕрмагонд рахицӕн кӕнын хъӕуы бӕрӕгбоны цытӕн ма уагъд кӕй ӕрцыдысты бӕхты дугътӕ дӕр. Уже второй год подряд проводим соревнования по конным скачкам. Эти соревнования мы приурочили к значимым датам для нашей республики. Победители и призеры были награждены кубками, медалями и денежными призами от президента Республики Южная Осетия. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны бон цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет цы ерыстӕ уагъта, уыдон фӕлгӕтты ма фыццаг хатт уагъд ӕрцыд дунейон турнир тыхон экстримӕй «Фыдӕлты тых», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы номӕй радтой ӕхцайы премитӕ 70, 50 ӕмӕ 30 мин сомы. Хуссар Ирыстоны ма ацы аз дыккаг хатт уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон ерыстӕ практикон ӕхстытӕй. Уым хайад райстой 100 спортсменӕй фылдӕр ахӕм горӕттӕй, куыд Израиль, Канада, Швейцари, Хъыргызстан, Казахстан, Беларусь ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй. Аз куыд активонӕй райдыдта спорты къабазы, афтӕ уыд суанг кӕронмӕ. Уагъд ӕрцыд дыууӕ хатты олимпион призер Къудухты Бесикы номарынӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Олимпы ма уагъд ӕрцыд ӕмхӕццӕ ӕмбуар хӕстӕй гом турнир дӕр Советон Цӕдисы хъайтар тӕхӕг Цоциты Василийы рухс номарынӕн. Уым хайад райста 100-йы онг спортсмены куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды хайадистӕй спорт массон ӕгъдауӕй рӕзы. Ацы аз Хуссар Ирыстоны ерыстӕ ауагътой алы ӕмвӕзадыл дӕр. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ирыстоны спорты къабаз размӕ кӕй цӕуы, алы хуызы дӕр кӕй хизынц ног ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм. Ныфс нӕ ис, ӕрлӕугӕ ног аз спорты минӕвӕрттӕн кӕй ӕрхӕсдзӕн ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ. Гобозтагондӕ Коцты Рауль сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн. Ахӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм уӕдӕ ацӕугӕ 2024 аз. Ӕрбалӕугӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хорз хабӕрттӕ хъусын, цинты архайын, нӕ масты мӕ нӕ фыдбылыз уӕвын. Хӕрзизӕр!